gana mas ku katochi, katochi! Multipliká bo premi katochi, dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi, dos, tres te ku sinku bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Bula bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia. Si bala FA sali, bo a gana e premi I bo ta katochi. den wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premi katochi? Multipliká bo premi katochi, dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi, dos, tres te ku sinku bia. Lotto, kambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal. Di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, Bo ta siguié? Awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes kompleto. Enfoke, ku Nelson Speed Andrade i Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e kanal pa Caribe Hulandes. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! Bo sa cu detecta cancer na pecho no mester tuma hopi tempo? Stichting Bob Aruba cu su programa di screening di pecho t'ey pa atende cu bo preguntanan, manera. Con mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un sita ta fásil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZV card válido cual ta duna bo derecho pa hasi un mamogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un sita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e sita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita por yama nos libremente na 588 12 12 of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situa na Caya Dòkter J.A.M. Arends 17, den cercania di hospital. Yama nos y traha bo cita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas! Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo dot com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Takis, Lo te gusta. Takis, Wendy's a duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hèp bo. Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Aruba feliz merdia. Un bon bini. Chaka pantaya pa mi. Eh, bon bini den Enfoke. Awe djamars! Nos ta djamars awe Aruba. Kla pa ranka sali ku yen di smak aki hombo. Bo mesa. Nos ta kla pa kuminsá paso awe nos ta bai tene bo okupá. Te ku dos or djatardi. Dos or nos ta kaba awe, tende? Ya. Ok, ban. Shownan, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho, gradisí Dios p'e kuminda, gradisí Dios p'e dia, gradisí Dios per, eh, pidi Dios forsa pa resi dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho. I restaurantnan ta warda bo ora aki. Por ehèmpel, awe djamars Red Fish na Orange Plaza ta warda ariba bo. Sí, sí, e ta warda bo. Bai awor un rato, bai saboreá bo piská, bo krokèt di piská, bo funchi ku keshi, bo sòpi, bo kalkó krioyo, pasa un rato. Kome dushi awor, awor ki ta bo desviá, lanta bo hantrèmbe riba sasaka ei, lora hisa benta, bai un rato na Red Fish ku ta warda riba bo. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket den Kaya Betico Cruz. Einan bo ta haya kumindanan hopi dushi. Sí, i bo sa ku si bo tin dies florin kaba ya bo ta mira Marco ta pasa mas riba barika ei. E si si bo kier bo kuminda e si bo ta dies hel bo tin bo ta yega bo ta haya bo ta haya kuminda na Aroneis sí ku batata, aros i un dje karninan ku nan tin prepara. Ta bo dilanti nan ta sak'é ha. Bai awo, bai awo, bai awo. Wendy's tin su salada. E tin su galiña hasá, su baked potato y tambe su sandwichnan. Esey ta na Wendy's. Wendy's ta ey tur caminda cu su drive-thru y su y su restaurant pa bo come den. Kowloon Restaurant, restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Esey ta Kowloon Restaurant cu tin su calco a la parrilla. E tin su steak a la parrilla, e tin su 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 pechi galiña a la parrilla. E tin su fried rice sabroso, e tin su, eh, bo mesa tin diferente tipo di fried rice, e tin su nasi goreng special, e tin su 203, galiña cortá nechi chikit chikito, den un saus di garlic pica, e tin e 20 30 cu ta un mix di carne, hasta cabaron bo ta haya den e mix, anto den un saus di pica di garlic, brother. E coi ta master, coi ta bon. Ta un dje top top nan ku nan ta bende ya na Kowloon. 582 49 50. Hasi bo pedido awo brother. Pasa un rato bin come ku nos. Bin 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 un rato, bin un rato nos ta warda bo. Anto Eden Garden Coffee House a bira un lugar hopi druk. Ey, e hendenan ta contento, nan ta bishita e lugar. Djadomingo e lugar ta yen. Den siman tambe hopi bon bishita. Ke men y awor aki bo tin bo lunch. Hoy mainta caba bo bo pasa saborea bo koffie. Dal un desayuno y awor tin bo lunch ta warda bo y durante dia un bida bolo cu un koffie, un te ta warda bo aya na Eden Garden Coffee House cu tey pa bo. Di djaluna pa djadumingo nos ta habri tur dia. Tin un tin un seccion caminda bo por pone hasta un reunion, ha, un lugar nechi, bo mesa cozy, sinta rustig, bon servicio. Esey ta na Eden Garden Coffee House cu ta warda ariba bo na Piedra Plat banda di Carquest. Subway, come dushi, saludabel, eat fresh, eat healthy. Esei ta e lema. Bo sop, diferente tipo di pan, bo salada y bo wrap ta warda bo na Subway. Café Marily, cumindanan crioyo, esei ta Café Marily. Net pa nort di e retondo di Ponton, 583 1889. Y Marina Pirata ta cera awe, mañana ta habri. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Con por laga nan ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. E loto di dia, scucha bon, 54 mil florin. Loto di dia, 54 mil florin t'e premio di awe. Anto e mini mega plus pa awe, mini mega plus pa awe ta 1.725.000 florin. Ke mini mega plus pa awe. Esei ta e premio grandi ku nan tin pa bo ke mini mega plus. 1.725.000 florin. Anto tambe mi kier a bisa bo ku e loto 5 ta djaranson i ku 4 florin bo por gana 400.000 florin. 400.000 florin pa djaranson mañan. Kòrda riba multi X i Lucky 3 i katochi. Pidi pa bo multi X, no? Kòrda bon. Esei ta ku katochi di Loteria di Aruba. Marichi Printing ta print tur size i tur kolor di shirt. Nos tin tur size i tur kolor di shirt pa bo. Nos ta borda tambe. Nos ta print shirt, t-shirt, dry fit shirt, manera bo kier. Pechi tambe nos ta borda. Nos ta warda bo. Bin un rato na Marichi. Printing ku tei pa bo. Sí, sí, 586 8989 te ku 5 djatardi nos tei pa bo. Um, i bo mesa, mainta trempan, bo por lanta i durante dia te ku 10 or di anochi bo por pasa hardcore, dal un train, bo mesa, un ora di cardio tur dia, ta bon. Tambe, kushina di tuku, esei ta keda na, kushina di tuku ta keda na Bubali. Nan ta ei pa bo tambe. Kushina di tuku. Si, kushina di tuku ta keda na Bubali, anto awe nan tin pa bo, skucha bon, nan tin lasaña ku garlic bread, brother. Lasaña sabroso traha pa señora Magali. Ey, lasaña ku garlic bread. Nan tin chicken cut small awe, chicken cut small na kushina di tuku. Sopi karni ku funchi, bakalau, grouper filet den saus krioyo, balchi piská den saus krioyo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pork chop di galiña hasá, pii galiña hasá, ok. Chicken wings, saté di galiña, ribs, ribs hasá. E number di telefon ta sinku seis ocho Ocho, sinku, seis, seis. Nos tin diferente saus, pinda, garlic, krioyo, rosada, tuku glaze, barbecue i teriyaki. Asina ta. Nos ta warda riba bo. Nos ta warda riba bo. Aya na kushina di tuku awe pariba di Chen na Bubali. Anto Sha Wilson Moore tambe ta ei pa bo. Shete, tres, Shete, tres nuebe, tres nuebe. Nos tin seat cover pa bo auto. Si bo stulnan ta manera kibrá òf bo ke protehá bo stulnan, ta bon pa bo bisti un seat cover ariba e sientonan di auto. Pa bo kompania, etcetera. Pasobra tin biaha bo tin trahadó ku tin djente. Ora nan sinta nan ta kome tur e sienta. Sí, ora bo haya bo auto despues un aña, bo ta mira ku e sienta ta komí, e ko tin djente. Awel, e ora mi kier a bisa bo ku nan tin e seat cover pa proteha bo sientonan di auto i tambe bo tin e tentan pa bo glas di auto. Nos mes ta bin buska e auto, tente hib'é bek pa bo, tent preto preto si bo ke. Pa oficina tambe nos ta tent glas. Esei ta Sha Wilson Moore, 737 3939 ta nos number di telefon. Bingo Aruba, djadomingo Ta sigui parti plaka pa e pueblo. Tur hende contento, tur hende ta hunga bingo di Bingo Aruba, hendenan ta gana nan premio nechi nechi, esey ta cu Bingo Aruba. Bingo Aruba cu ta keda e keda e bingo di djadumingo. Ya bo sa, djadumingo ta Bingo Aruba, mas cu 30 mil florin na premio. Tur djadumingo den wega, ya bo sa, no lubida. Balashi tapa kora, serbes nashonal sabroso. Kòrda riba bo balashi tapa kora. Sí, balashi tapa kora, nos serbes nashonal. Bòter bruin, bòter bèrdè, kontenido ta konta. I e tapa kora ta konfirmá ku ta e serbes nashonal, balashi. I kas di mi chepa te kas di nos grandinan. Sinku ocho seis, binti kuarenta i uno, sinku ocho seis, dos sero kuater uno. Esei ta e number di telefon, sinku ocho seis, dos sero kuater uno, pa asina bo reservá e hogar ku bo ke biba ora bo bira riba sesenta aña. E hogar di kuido ku profeshonalnan diplomá pa kuida bo ku kumindanan krioyo nutritivo pa bo ku un entretenimento dushi asina aki. Djadumingu tambe tin selebrashon di misa. Tur esei na kas di mi chepa, ku tei pa bo. Asina ta 586 2041, bo mes por pasa mira e lugá. Sizzle ta keda na Gloria. Sí, Sizzle ta keda na Gloria i ta habrí for di diesdos or di mèrdia kaba. Awor ki bo yega na Sizzle, e ta habrí, e ta warda bo, nan tei te ku dies or di anochi. A Bo ta haya bo appetizer, bo ta haya bo cuminda sabroso, un tremendo servicio, un dushi luga. Si bo ta un hende romantico, bo ta bay sinta pafó den e parti aire liber, caminda Gerardo Sanson ta ta deleita bo cu musica suave, romantico, cu e piano di shete ora y cuarto te cu nuebe ora y cuarto di anochi. Ke men nos ta ey pa bo na Sizzle pa bo saborea un bon cuminda for di awor aki caba, ya. Anto Entmar Manpower ta buskando hende pa traha. Nos mester hende pa traha. Esei ta Entmar Manpower Services. Sí. Anto nos mester cook, dishwasher i housekeeping. Hende pa housekeeping. Mi ta ripití, mester hende pa housekeeping, hende pa cook i tambe dishwasher. Anto bo por WhatsApp nos na 594 13 40. Ya? Tuma contacto cu nos libremente. Anto shownan, Punto di Oro Apartments ta e lugar caminda bo por pasa bo vakantie tambe. Cu un bon prijs. Sí, hasta bo ta haye pa dos persona un apartament, nan tin pool, nan tin cushina, 79 dollar pa nochi. Si bo ta hende cu ta bin djafó, bo ta bisa nan, bo tin famia ta bin djafó, bisa nan tene aki. Punto di Oro Apartments ta un bon lugar pa bo keda na Aruba ora bo ta cu vakantie. Dushi hombo, sí, nechi lugar, bo tin bo cushina, bo tin bo kamber, hasta tin apartamento di dos kamber tambe y nos ta ey pa acomoda bo pa bo pasa un dushi vakantie na Aruba. Esey te, no lubida. Eso sí, no bolo un koki. Pero anyhow. Laga nos corda bo tambe cu na campeon ainda por ta eh, Jampao a caba. Ayer Jampao a caba. Djasabra la caba, awe a bui un poco, el a caba atrobe. Kami no tin Jampao mas ta campeon, pero ta tin poco mochi di pargo. Anto mochi di Brazi. Brazi, sabroso pisca. Tin mochi di conofes y mochi di mulato. Ke men bin campeon busca bo pisca. Busca bo mochi di mulato, bo mochi di conofes, mochi di Brazil, tin mochi di chicheibi tambe. Ke men bai campeon, bo ta haya bo pisca fresco mane bo gusta. E hendenan ta contento, nan ta yega campeon, haya nan pisca fresco y nan ta bai cas cune. Bo ta haya bo siboyo pica tambe pa bo saboria cu bo pisca sabroso. Ah, bo ta haya bo pan dushi cu awor ei ma laga un par di nan moli moli. Ma mujer cu mishi cu nan no, ruman, pan dushi ta moli moli. Bula bai campeon bai busca bo pan dushi cu bo drigidek cu tin ta warda bo awor aki na campeon. Asina ta. Nos ta ei pa bo y campeon tin bo pisca fresco, bo siboyo pica, etc. Etc. Pascal, con nos ta ruman? Ata nos mei mei campaña aki, manera bo ta ripara. Campaña pisa ruman, un ta caba otro. Campaña, felicitacion, mentira. Minister Dangui ta manda felicitacion pa su colega, e colega ta manda felicitacion bek p'e. Nan ta riba un campaña, Evelyn ta bisa cu mep ta miho para cu tur partido den No, e pret ta cu mi amigo y colega Tito Laclay a haci un encuesta riba con ta para den parlamento n'e momentonan aki. 1143 of segun mi ta, anyway, no sé wak cuanto persona a participa na e encuesta y Tito skibié tanto participante tin, anto esaki ta resultado, mep ta sali e. Esun para miho, e di dos segun mi ta un partido ku no ta den parlamento ainda. Anto di tres segun mi ta avp y asina tur ta keda bai. Y lokual ka resalta den e enkuesta di Noticia Cla ta ku e partido Raiz a bira e partido mas chikito y partido Accion 21 di Miguel Manzoor a pasa Raiz bai. Esei ta den e enkuesta hasi. Anto. Pero e locual mi gusta ta Speed cu antayera mep tabata uni contra Tito Laclay contra Noticia Cla paso e ta duna fake news loke el a skibi di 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 Van Huffelen no ta berdad cu nan no a trata e co Causa caos. El a causa caos Jesus nan a lastr'e Jesus cu Noticia Cla no ta sirbi. El a tira un has pa nan sin anzue. Awor. Sin sin has. El a tira un anzue pa nan sin has. El a tira un anzue awor pa nan sin has. Haci encuesta. Anto el a sali asina aki, Jesus, minister president, en bes cu ama kere cu ta bay post algo di, ey, e ambtenaarnan bos ta bay cobra otro siman of di siman kico Dios ke, ma ma keda cla cu Van Huffelen, ma keda cla cu prijs di gasolin, con cu nos mester como pais, cu bo ta minister president di tur hende, Lugar mas lubida. Campaña a cuminsa awor tur hende bisti cu nan pechi gel. Minister presidente a publica ey danki na encuesta cu mep ta e partido mas grandi by far. Awor e preta cu nos amigo Monche cu ta e media di mas chikito a dicidi di bay copy paste e noticia di Noticia Cla. Ento el a bay pone cu mep ta e partido mas grandi, avp a cay. Awel ruman, kòrda bon, ta riba boletin extra ta nan ku nan, nan ku nan mep, nan ku nan ta bringa. Hendenan lastr'é. Su meu hendenan a bis'é, boso mes ta kere ku boso partido mas grandi? Awor, tur hende ta bisa, ah, boso tambe tin enkuesta. No, laga, laga Tito ku su enkuesta trankil. Nos tin un marko bisa mi na ougùstùs, ora ku kumpli e promé aña ku gobièrnu a yega na un akuerdo di gobernashon, segun nan a firma na San Nicolas, na juli nan a firma un na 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 Vuurtoren, bo ta kòrda? Vuurtoren, despues nan a firma un na San Nicolas. Ora hasi e un aña San Nicolas, nos ta bai tene nos enkuesta aki na bintikuater ora komo e medio mas grandi na Aruba, pa asina nos mira kiko ta bai ta e resultado. Ma wak ku Tito skibi si den dje, pa ta sinsero, ku e mayoria hende di avp no ta partisipá den e enkuesta. Asina notisia kla. a publica. Pero nos si pone un di nos, pero otro luna, no? Nos di bia, pa nos mira eh, con ta bayendo. Pero mi ta bisa bo si, locual mi ta sinti ki fo, e hendenan tin un empat, eh, eh, tin un rabia. Anto wak ku, um, um, pero dor ku ta campaña kaba, e politico no ta papia mas di Aruba, no? Na kuminsa papia di MEP, na kuminsa papia di nan mes. Anto bo ta mira, por ehempel, Speed, mi ta mira ayera, um, nos amigo Edgar Vrolijk, hopi respet p'e, el a studia bou ora di trabou di parlamento, el a studia na, el a studia na universidad, bira, bira hurista. Pero ora el a bira hurista, ta papia kere ku ta David Kock e ta, of Dello Gomes, of e mihonan Hanshi Fat. Defunto Chris. Defunto Chris Lejuez el a bira, ruman. Ta poko poko bo tin bai, bo no ta abogado ainda, ta hurista bo a bira, hermano. Anto ora bo papia, Bo tin ku papia ku kredibilidat. Ta presidente di parlamento. Bosnan ta rabia awor pasobra Hulanda a kita boso outoridat. Pero boso dikon Hulanda a kita boso outoridat? Pasobra boso ta payaso. Boso ta maneha un sirko. Ayera tur e parlamentarionan sintá serka Andy Cruz i nan bati man pasobra el a kibra e kontrakt ku Canadian Banknote, un kompania kanades. Boso ta bati man. Edgar Vrolijk ta manda un press release ayera i nos a pone riba bintikuater ora pasobra si no niun hende ta mir'é. Anto e ta bisa, Por fin Lotto ta bin bek pa pueblo of pa gobierno, pa Andy, pasobra es ku avp a masakr'é. Bo sa kiko bo ta papia, ruman? Bo sa kiko bo a kabi skibi nan? Awor mi tin un pregunta pa bo, señor Edgar Vrolijk, gran parlamentario e mihó hurista di mundo. Ba mira e contract di CBN? Bo a mira un firma kaminda CBN a kibr'é òf gobièrnu a kibr'é ku CBN? Òf bo ta gewoon copy paste papia disparate i mentira manera Andy Cruz a bisa ayera? Estúpido. Esei bo ta hasi? Mi por puntra bo, señor Vrolijk, a base di kiko avp a masakrá Lotto? Señor Vrolijk, bo tin un sekondo pa mi splika bo un kos? Bo sa ken a masakrá Lotto? E gai ku bo a bati man p'e, Andy Cruz. P'esei el a bai será. El a bai será, el a pèrdè kaso na Aruba, El a bai Kòrsou tres hues, el a bole pèrdè kaso, el a bai Hurlanda, kasashon, el a bole pèrdè kaso. E gai ei. Bo konosé? E gai ei ku ta sali hebui ei, ladron di loto, ku a bai será pa loto. Si bo no ta kòrda nos a pone poder pa bo. Esei a masakrá loto. Anto p'esei Canadian Banknote mester a kai aden, señor Vrolijk. Esun ku abo a entregá bo stul pa e bira ministro. Si no tabata pa Andy Cruz, awe nos ni si bien. Pero ta dor ku nan a hòrta loto, e i ful su famia, A malversá den loto, a enrikesé nan mes. Zelfverrijking. Zelfverrijking. Ah, e palabra ta manera. Tur dia nos a menshoné. Nos mes a bira abogado Kita kaba. hopi plaka, tur e kontratistanan ku nan Aki ta ruman ku mama ku tur hende a gana plaka riba nòmber di ken, famia. E gai aki, bo konosé? E gai ei a masakrá loto. Anto yori, bo sa kiko ta ironia, Edgar Vrolijk? Na aña 2017, bou maneho di dòkter Alex Schwengel, Lotto a bati rèkòrt den benta, sinkuenta miyon florin. Rèkòrt bou Alex Schwengel. Sinkuenta miyon florin. Awor mi tin un notisia pa bo. Mi tin un notisia pa bo, Edgar. Aña pasá, binti bintiun, ora ku Dangui Oduber no ta tin nada di bisa den Lotto i Ronald, Roland Tweet, E gai ku boso a kita ei, e RA account ku boso a kita hala un banda pa pone un hende sin skol einan. E gai tweet ei ku ta direktor di Lotto, nombrá dor di avp, ku boso a kabi hala. E gai ei na 2021, ku ta tin pandemia na 2020 ku ofisina di Lotto mester sera trempan, ainda a sera trempan ku torno ku bolbe. Boso kuantu e benta ta na 2021, señor Vrolijk? En ta publico ainda, pero ami bo bisa bo. 53.5 miyon florin. Ey, 53 punta cinco. Punta cinco, mane Andy ta papia. 53.5 miyon florin. Record historico di Lotto. Anto ora ami ta ku lesa awe bo ta skibi ku avp a masacra Lotto. Mi ke men vrolijk, kiko bo ta papia ruman? Bo ta na tino? Ta soña bo ta soña of Andy ta pone bo papia? Kiko bosnan ta papia? Por fin Lotto ta bin den man di gobierno. Papia pa papia. Ki dia Lotto no tabata den man di gobierno? Cinco aña largo Fundacion Lotto pa Deporte bisa Dangui Oduber ban sinta na mesa. Bisa nos kiko bo ke hasi nos hacié. En ke sinta. En ke sinta. El a bay corte, el a perde. El a bay bolbe bay corte, el a bolbe perde. El a bolbe bay corte, el a bolbe perde. En gana niun caso contra Lotto. Ta e tempo pa e bord baha a yega awo y awo pueblo a mira kico mep tabata kier tur tempo. Pone un bord nobo cu tin un cu tin un sospechoso den dje den e bord, un persona cu ta wordo investiga penalmente den bord di loto. Bo ta pone, na niun sa di nada. Ku eksepshon di un di nan ku ta un accountant ku mi tin hopi respet p'e. Pone un board di loto i nan pone un persona komo direktor ku boso por maneha. Pega un pleito ku CBN anto pa kibra e kontrakt ku CBN. Esei boso ta ke. Pero boso ta por bou di e board bieu. Loke ku e board nobo, i den e kaso aki señor Maduro ku ta president di board tin ku tene kuenta, bo ta personalmente responsabel. Aki rato bo por bisa ku ta NDD. Bosnan pega un pleito ku CBN, pasobra CBN ta pidi boso korte, boso sa tambe. Awor, laga nos splika pueblo kiko a pasa, pasobra nos a papia ku hendenan yega na CBN, Canadian Banknote. Nos a papia ku hendenan yega, nos asta por bisa bo ken tabata den e e e e reunion ku tabata un reunion di un rato. Magina bo, no? Tatin Gord McKenzie, Stuart Gooding i Craig Bascom. Esei ta tresnan ku a reuní ku Evelyn i ku Andy Cruz den Kokolishi. Un reunion di mei ora I segun bosnan boso kibra un kontrakt di ku tin trinta bintisinko aña. E ta traha asini. Pakiko si ami tin un kontrakt ku bintitres por sent ku ta bai pa mi pa bintisinko aña, Speed a tiki, mi no kere mas, mi keda kuné. Por nada, bai kuné. Kiko boso tin den boso kabes? Bosnan a pidi CBN pa papia i si nan por ta willing pa yega na un areglo nobo. Ey, by the way, Alex Schwengle tambe hasié. Minister Alex Schwengle di avp tambe a renegoshá ku CBN. I a logra ku, danki na Alex Schwengle, ku deporte ta haña mei miyon florin èkstra pa aña. Un logro. Mei miyon èkstra. Tabata bon tòg? Ke men a renegoshá. Pero gobièrnu di Aruba tampoko un kumpli ku loke a renegoshá ku CBN. Entre otro, saka e otro loterianan afó, bin ku sports betting, mi ta kòrda un lista di kos, mi ta tei, semper ta papia ku bosnan. Mi ta kòrda tur e koni. Ke gobièrnu kumpli. Awor bo ta bolbe sinta bisa bisa CBN, oke, nos ke renegoshá, ki bo ke renegoshá? Ta e papel aki. Kumpli. Pasa e leinan di loteria ku bo no por pasa. Anto einan nan ta. Nada kuenti ku a kibra kontrakt, nada kuenti ku, paso sin ku Andy Cruz ta realisá i su ruman Edmond Cruz ta realisá, ora bo sali bisa pueblo ku awor loto bin den man di famia Cruz, bo ta spanta e pueblo i bo ta stroba e loteria. Hende ta bay stòp di kumpra loto, paso niun hende no ke keda enrikesé famia Cruz. Pasobra bosnan hasié kaba na 2008, 2009. Ke men no gaña. Tin kampaña, pero tin enfoke tambe. I enfoke t'ei pa desbaratá mentiranan. Bo ta wak nan no por bai guera ku nos, nan por bisa nos nada. Ma reta nan ayera, mi ta bolbe reta nan awe. Bin ku e kontrakt, e dokumento firmá, kaminda Craig Bascom a bisa bo ku ta kibra kontrakt di CBN. Bin kuné pa mi mira. No bin gaña. Un di parlamentarionan a bisa nos a spera ku otro aña deporte por haña mas sèn. Ke men a kuminsá ripará ke koki nan ta bezig kuné den kopi aiki. Don ko lo dura un pa dos aña si yega na un akuerdo. Pero pa e tempu Andy Cruz no ta minister mas manera boso sa. Pasobra e gobièrnu aki ta den su ultimo roseo. Bo anda kampañá pa loko wor aki. Tur partido kuminsá kampañá. Tur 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 anunsiá yen koko ku nan no por kumpli kuné. Tur bon noticia. Bo ta tur kos ta bon noticia pasobra e e CFATF a bisa ku e sistema di Aruba ta eficiente, e integridad financiero, mot, Centrale Bank. Bo sa kiko ki ta shownan? Departamentonan di gobierno a score kinan. Mot, Centrale Bank, DIMP, KPA, RST, ora e grupo ku nan tin di afpak team hunto ku Douane. Eseinan a score. Eseinan ta bon, esei ta un bon noticia pero no pa gobierno. P'e ámtenarnan. Otro bon notisia, turismo a oumentá den aprel, mei, yüni kompará ku. Ta danki na gobièrnu òf ta danki na bon trabou di Aruba Airport Authority ku ta trese mas di e buelonan, Aruba Tourism Authority, Aruba Ports Authority. Ahata. Ora nos bai bisa danki pabien, pabien. Hopi turista bin Aruba, ta danki, ta bo mes bai bin ku nan. Come on. Ba bai nan na bin bo tras. Na bin bo tras. Rumannan. E men politiek bos ke hunga. Tur kos ta bon notisia. Awo awe, tur dia tin bon notisia no. Awe e bon notisia ta, aha, e notisia kla ku nos a lastra e djabièrnè ku no ta sirbi, awo el a bisa ku mep ta e partido mihó para den parlamento, bon notisia. Bos nan ta un set di payaso. Pero loke si nos ke bisa parlamentarionan, ya ku boso dunando yin bon notisia, ya ku boso asina pendiente di e kontrakt di Lotto, konta ku e kontrakt di Eagle LNG. Mi ta wak bos tan ta bati man, bisa hendenan Eagle LNG ta hopi bon. Ba wak e kontrakt? Pidi akuerdo di CBN domo ku gobièrnu tambe. Bai seka go. E saka nada! Bai seka Andy bis'é laga bo wak e kontrakt di CBN. Bai seka e, e minister president of, of Glambert of ook minister energia. Puntr'é laga mi wak e contract di Eagle LNG. Pasobra boso ta kana den Sabaneta pidi hendenan pa bai di akuerdo pero kon ta ki contract, ki contract ta bisa, ki ki akuerdo ta bisa? Kiko web tin ku bai paga pa e koki? Ma komo ke men nos lo tei i oyente bo por tin e garantia ku nos ta aki pa tene hendenan aki skerpi. Pasobra si nos no tei Mi sa kiko nan lo hasi. Pero ku nos ta ei mes tin bia ku ta bai feman. Pero lokual si nos no ta permití pa nan por keda gaña bo. Keda bin ku konan ku mentiroso pa pa pasa bo un seis pa un nuebe, bisa bo yen ko ku no ta bèrdat. Dus pa nos resumí, no tin un kibramentu di kontrakt ku e kompania CBN di Canada i ku awoki nan ta bai kuminsá nan a pidi pa kuminsá negoshá i CBN nan a bisa nos nos ta entertain the idea pa skucha pero no tin nada riba mesa i leu un reunion di mei ora di get to know ta imagina bo di dia mep a sinta nan prome reunion pasobra nan ke sinta ku CBN ke men awoki nan a sinta ku nan pa bisa nan ku nos si kore ku bo. Anto si bien ta bisa bo, ok. A huur full un conferencia, un conference center. Organisa Yama Ture, yama Ramon, yama Eddie Briesen, yama ken, yama tur hende, yei federacion. Pa nan bin anuncia. Dos, tres dia di henter weekend e ta para. Papia, logro historico. Historico pa Aruba, cos grandi. Aruba ta bay dilanti. Saca bo prueba no. Mustra nos un contract cu bo a kibra cu CBN. Cuanto e ta costa Aruba pa kibra e contract cu CBN? Antes esey bo no ta papia. Esey bo ta papia. Porque Dies placa ta. Ke ben CBN ta gewoon bisa bo, ata e contract bay cune. Dal, mi ta bay cheki nan. Tu keda cu tu cos. Bo ta loco, papia cu loco. Esey di kita pa consumi cabrito. Hende cu ta bati ma cabrito. Pero loke ta preocupa mi ta Speed, bo tin diesun miembro di parlamento di Raiz cu me a para ta bati man y nan. Mi amigo di Raiz. Homber serio bo ta. Kamper vence, homber serio bo ta. Berlis pasto, fake pasto meta saca potret, hinca bo den. No, pero Berlis tin cu cumpli pasobra ta mep, si no e no ta bay riba lista mas. Pero Kamper veen, homber serio bo ta. Ta un homber di den bo ta, di belastingdienst. Para pa e pueblo. Ki mishi bo ta bati man pa un contract cu señor Kamper veen, mi ta reta bo, ba mira e contract di CBN. Ki mishi bo ta bati man bisa ke ta bon ko pa Aruba? Ya pasa na web ba bisa esun a esun di mep a bisa ku amo bon kontrat bon kontrat Ba mire. A ba sali ba bisa a mi mira kontrat. Esei nos ke di bo Kamperveen. Pa bo ta eerlijk, sincero, un homber para den bo sapato. I te awe bo mire. I te awe bo mire pero ke tu bai bo ta keta ku Eagle LNG. Pa un kontrat ku bo no a mira. Ku bo no a mira. Magina bo ku Eagle LNG a bisa ku nan ta kore e tubo riba tera. Awor nan haña preshon den Sabaneta, pueblo lanta kontra Eagle LNG. Nan di no, nos ta bai kore bou tera. Awor mi amigo Kamperveen, mi sa ku bo no ta un kontratista, bo no ta un architect, ami tampoko. Et bon si, et bon si. Pero ami ku ta un laiko, un no konosedó di konstrukshon, mi ta imaginá mi mes Gewoon pensando hardop denken, e Hulandes ta bisa, ku kor un tu, kor un tubo riba tera of kor un tubo bou di tera tin un diferensia den prijs. Hopi. Pasobra bo tin ku bai koba, bo tin ku bai mande bou tera, bo mester pone un kope, un kapa, un kiko. Te me un prijs e ta Kamperveen. Ken ba kere di paga pa kore bou tera? Eagle LNG mes, web of nos tur como gobierno? Anto abo para ta bati man base pregunta ei? No, bon noticia! Nan ta bay core bou tera. Ken ti pag'é, ruman? Ken ti pag'é? Ba mira e contract. Awor mi ta wak bo sinta einan. Paso, dikon no ta cuestion cu nos ke ke cu Raiz. Paso, mep no sa kico mep ta caba. Pero bosnan di Raiz a priminti cu nos no ta nan. Ke men ki mishi bo sinta Raiz, ki mishi bo sintá na un persconferentie caminda ke minister a gaña pueblo ke el a kibra e contract cu loto pasobra e no por kibr'é. Y e otro pregunta ta, Raiz ta na fabor di pais Aruba cera un contract cu un compania cu ta print placa pa pa gobierno di Canada, gobierno di Merca, ta print rijbewijs, paspoort etc. Un kompania di mas di shen aña bo ta na fabor rais ku gobièrnu unilateralmente pasó e minister tabata sospechoso di hustisia tempu ayá pasó e tin rabia riba CBN ku awor ta yega unilateralmente kibra e kontrakt ku nan? Abo ta na fabor di esei ke men ku e rechtszekerheid di komersiantenan invershonistanan ku invertí na Aruba no tei mas pasobra gobièrnu ta miskó nos paisnan bisiñanan pega un pleito rabia riba bo nan ta kore ku bo abo ta di akuerdo ku esei rais? Kamperveen, bo ta bati man? Ki mishi bo di nan ta bati man? Ta smile. Bo tin ku check unda bo ta bai promé no ruman. Bo bai tu koi map. Paso si no tur nan erornan ta bisti rais kuné tambe. I kòrda bon, mep a mata ret, mep a mata por. Ki bo kier di pasa ku rais? Sigui bai tur nan konan bati man, hasi manita kos bon nan a hasi, despues no yora. I no keha, do despues ora elekshon pasa. Bai papay malu di nan. Ah, mep ta desgraciado. Paso asina, asina ret ta awe. Awe ta asina nan ta. I nos a mustra bo e. Awe nan tin un konferensia. Ta yoramento riba mep. Nan ta kritika mep. Tempo nan ta den gobierno speed, nan tabata namora, namora di otro. Mucha, den leu den parlamento, dal un grito, mano mano, word a word. Ame ke, fli, esun ta korta rabo, esun ta korta tong. Yey payasada. Pero hasta e real rasta nan a para dilanti ne bis'é, Bon ta rasta, bon ta real rasta, bon real rasta para. A mi ta kòrda ku den su kara gai bis'é. Den su kara la bis'é den por di parlamento. E mester a bira rechtsomkeer, mars, bai paden. Bis'é por a bisa Richie Danies nada. Richie bis'é den su kara, Bo no ta un real rasta. Bon ta para ku bo hendenan. Ta papia, anto bon ta kumpli. Awor bo ta grita. Pero papiando di loto, Rudy Lampe tin un doló ku loto. Ta kla kaba? Nos tin un kogi nan. Rudy Lampe den konferensia di prensa awe di red a mustra ku e tin un problema ku loto ta kai den man di e famia ki trobe. Ta famianan ka desgrasia loto. Anto e ta duna pueblo un idea di loke pueblo tambe ta pensa. Ke men e ta pensa Rudy Lampe ta pensa meskos ke pueblo. Kòrda bon, e tabata huntu ku mep, no? Ta djei den el a sali, e tabata mep promé. Ta mep a si ministro. E tabata, no, pero e tabata mep antes, no? Despues el a lanta su mes un partido, el a bin, despues nan a bai traha huntu, nan a forma koalishon, pero awor ke tende mas di mep. Pero skucha kiko ta bisa bo di di famia Cruz, famia miyonario. Anuncia Partido mep a anuncia ayera e logro di Loto pa Deporte. A nos ta para mas placa pa deporte, nos ta sostene si, claro. Pero ta depende di e hendenan cu ta bay ehecuta un acuerdo. 2008 pa 2009, den dos aña, e raport ta publico di Ernst Young mi ta un quote. Señor Endy Croes a paga sinku miyon florin na su ruman. Tur e kompanianan ku tin. Sinku miyon florin den dos aña di tempu el a sak e no a bai pa deporte, a bai pa su ruman. Den e mesun rapòrt ta menshoná ku den e periodo kòrtiku ei, Pasobra el a keda komo direktor masha kòrtiku mes. Tawata tin dies hende a wòrdu tumá en dienst sin vakatura. Bo sa kiko ta bai pasa awor aki? Si bin mas plaka, bo ta kere ku e plaka ta bai pa deporte? E plaka ei ta bai pa family and friends. Pasobra nan ta bai, pasobra loke a logra ta e. Operacional, e operacion ta bin bek pa Aruba. Kico ke mene esey? Pasobra e compania ta full digitalisa di Canada, operacion ta bin bek pa Aruba. Operacion ke men mas personal. Ta yena hende y mas promocion, mas placa. Unda e placa ta bay? Mi ta benieuwd pa sa aki dos, tres aña si realmente deporte ta bay haya mas cu loke e merece y no a sosode ya e practica aki cu a tuma lugar. Ya! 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 Ataha! Ataha! Bo front page ta kla mañan den e korant ku ta bende na Santa Cruz. No worry Rudy, mañan den e e e solo di Y bo no a gaña no? Nan ta bai lastra bo, nan ta bai pone bo tur manera, pero Rudy bon kibra bo kabes paso ni nan mes ta lesa e papelucho ei. Kora pueblo, ke men no kibra bo kabes Pero bo no a gaña. Pero bo no a gaña, loke bo a bisa ta berdad Rudy. Pero e problema ku mi tin ku bo ta hermano bo a sinta huntu ku nan. A sabiendas tur e barbaridad ku nan a hasi pa forma gobierno ku nan. I nan a, wak unda bo ta awe. Pasobra awor nan ta tira tur kulpa di enseñansa Riba bo. E base un mal papel den gobernashon ku bo PR. Nunka bo no ta sali papia. Bo ta laga nan papia pa bo, laga mep bin despues achteraf. Bin kalma ko. Kalma ko, pero den e proseso bentao bo bus i abo tabata keda ketu. I awe ta bin pa ehekutá tur loke abo kier a hasi. Esei mi kier a bisa. Bo sa ku nan ta bisa mi, tantu nan a kritiká Rudy Lampe, ho Andy Cruz ta copy paste. Copy paste. Paso de facto na final no ta tur loke Rudy Lampe bisa tabata robes, pero e no por a bende. E ta manera un famia Boshi Wever. Bon idea pero mal bendedor. Pasobra ta bin bruto, bisa un koe, ora hende ta komprondé, nan ta bai kontra bo. Bon produkto, mal bendedó. Nan ta bai kontra bo. Pero bo tin ku siña ku, i esaki ta un lès pa tur polítiko, ku den aña binti 22, kiko ku bo ke presentá, bo tin ku bendé. Bo tin ku merkadié. Awo, bo tin ku merkadiá un kos bon sí, no? Pasobra mi a ripará, mi amigo Andy buska un kompania di merkadeo privá p'e perskonferensia yera. No ta gobièrnu ora esei, no? Ta kompania privá ku a traha backdrop p'e, ku pantaya, ku I a lus, ku invitá hinko. prensa selektá riba payroll. Prensa di payroll so mag bin, pasobra nan ke a Marco òf Brian òf Patrick ku Speed ku Marbenz bin hasi pregunta fastioso. Bo ta komprendé ke men? Nan a preferá pa e grupo ku nan por dominá den prensa por bin. Nan mester ta duna e preguntanan. A ta duna e pregunta, e e puntra esaki, ke? Puntra esaki. E preguntanan, no? Puntra esaki, no puntra nada otro. Escoge un dje preguntanan. Anto e ori asina ku a bai era. Pasobra no sa kiko ta pasando den loto. A no sa, nos tin kontakto ku CBN dirèkt, te na Canada na Ottawa. Ke men, aki tin wega. I ta p'esei nan no invitá nos. I ta p'esei nan ke bin papia pasobra nan sa ku nos sa tur kos. Ke men, i e úniko problema ku nan tin ta ku tur loke nos sa, nos ta zòrg pa pueblo tambe sa. I ta p'esei pueblo ta klabá akinan tur mèrdia pasobra aki bo ta skucha e bèrdat. Aki ta loke gobièrnu ta bisa pa papia. Tuma un propaganda aki anto keda ketu. Ey, papia esaki pa mi. Tuma kontrakt akinan. No, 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 no. Aki nan no. Ey, Atari tampoco, by the way, seka Mimi, no? Tampoco. Mimi ta duna nan nan ko bon duna. Anto Mimi ta avp. Nan di ku mi, oh, Mimi ta pio ku boso. Mimi ta avp. Mi ta lasta tur. Men, bo tin un bista ku e kos ta bai. Si, dal bai, ruman. Pero ruman. Pasobra aki nos por hatch propaganda. No, nos por hatch. Pero skucha, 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 Ruba. Keda bo ey pasobra nos tin mas kos kayente pa bo. Bo sa ku. Oti a bai lansi Gerjo e. Ta rabia ku nos misa. Nos tin, nos, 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 eh, eh, ku bo permiso, eh, mi amigo Leo Panaflek, nos a kopia un pida ko di be, ah. Hermano, nos a fia un pida di bo video, ku bo permiso, no? Paso bo I mesa. kredito na bo informador. Esun ku Otmar yama Paso bo mi graba. Otmar a invita abo Abo ku, eh, John John Watts. Watts so, paso John Watts riba payroll di Otmar. Ba komende i bos abo haña e kontrakt di, di DOW nan ke men. Bosnan so ta invitashon. Meskos di la sali fe kia, ta bosnan dos so nan invitá. Nan por invitá nos, pasobra nos ta bin ku pregunta. Na Kòrsou nan ta bisa pregunta fèrfelu. Pero en todo kaso, nos ta bai fia bo video ku bo permiso, pa asina E ta pueblo di por bo mira. informadó, tene Di bo informadó. Un website di nos amigo Leo. Leo Nos amigo ta. Panaflex. Sí, ta nos hende. Nos amigo ta. Pero promé ku mi bai na e parti aki Aruba, djis mi kier a bisa bo ku a yega e momento pa bo switch pa Nagico. Nagico tin e seguro di auto. Tur vehículo di mi famia, tur vehículo cu ami tin, ta sigurá na Nagico. Dicon? Pasobra nan tin bon servicio. Nan seguro ta bon, nan tin bon prijs y bo por hay un bon deal cerca nan. Switch awe pa Nagico, ya? Ya bo sa. Y ora bo, nan tin un campaña tambe di pintamento, no? Ta pa tur edad. Ecosun Aruba ta keda na Tanki Flip 4A, prome cu reton di Tanki Flip. Panelnan solar marca Yenko, e compania mas grandi di panel solar, ya, e compania mas grandi di panel solar. Anto nos mes ta financia bo y nos ta pone proyecto completo cu keuring di DTI, tur cos, anto despues seis luna bo ta cuminsa paga nos bo lening, bo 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 acuerdo, pasobra nos ta financia bo, nos mes ta financia bo, bo ta paga poco poco, bo por tuma contacto cu nos, e ta baha bo coriente completamente, panelnan solar, nechi, cinco nuebe dos binti un ochenta i shete, esey ta e number di telefon. Ecogas! Homber a hasi tur hende nan bida mas facil. Awor aki da tanki flip. Tene aki nan ta bende masha hopi bota di cas. Awe mi ta tin nan. Bo a bai nan na Atco, bo a bai busca material etc. Anto santo, blok etc. Anto mi a combersa cu mi amigo cu ta traha nan cu e botanan di gas. E di cu mi speed. E promocion cu bo sta haci ta bon. E hendenan aki no ta baha nan ta baha ariba e tankinan di gas tur dia y nos mester refill dos tres bia pa dia. Nos mester refill. Wel, esey ta na cu eco gas su bote. Bo ta bin cu bo bote bieu, ya? Tur sushi na azeta, pasobra bo tin bia bo tene eynan mes pa bo haci bo pisca. Keda spat riba dje, of bo pida tomate a cay riba dje. Bo ta trece, nan ta nabo un nobo geverf nechi, yena yen yen di gas pa bo bay cune. Esey ta eco gas. Pero, tambe, si bo tin un restaurant, hotel, of cualkier uso comercial cu bo mester un tanki di gas mes, nos ta instale y Nos ta yen'é pa bo. 592 7292. Anto si bo ta un hende muhé, bo ta un hende hòmber, bo mester suplemento. Ayera bo bai na Giannis, no? Pasobra ora bo bai gym, Bo sa, mi di ku un bròder ku ta train di den, mi ta bis'é, Ruman, bo sa, mi ta train pisá no, mi ta move pisá, pero mi a kuminsá sinti e kurpa ta manera, bo sa, poko kansá. E di ku mi, Bai Giannis, bai busa bo multivitamina. Awèl, e ta un paki ku bo ta haya multivitamina, den e paki ei, den e envelòp grandi ei, tin 30 paki ku seis vitamina den dje. Bo ta kohe un tumahinta ora bo kabi kome, bo ta mand'é, bo ta, bo ta, bo ta bebe pildo n'ei. Vitamina, multivitamina. Esei ta na Giannis bo ta yega. E kosta 44 florin p'e paki ei, ku den dje tin 30 paki di vitamina ku seis tipo di vitamina den dje. E ta kompleto, e ta multivitamina. Ke men na Giannis bo ta haye. Bai buska di bo. Ami ta konsehá bo. Ami a kompartí mi. Ayera mi a dal un pak, un, un kaba. Mi a dal un awe, mi tin 28 mas den dje pa mi bai kome. E ta bin nechi, ziplock, tur kos nechi. Bai di nan. Anto tambe Airtec ta warda riba bo pasobra nan tin e airconan ku abo tin mester. Airconan ku ta gasta poko koriente ta di Airtec. Yama nan awe, 592 25 40, 583 9944. Anto nos ta bin deliver e airco pa bo. Bo ta paga cash of swipe ora nos yega. No ta problema. Blossoms tin abo dinner pa bo ku bo famia. Anto nos tin e mesa tapiaki na aki kaminda nos ta kushiná bo dilanti. Bo tambe por join bin kushiná huntu ku nos. Nechi. Esei ta Blossoms, ya. Nan ta ei pa bo. Blossoms ku su servisio nechi pa sirbi e pueblo di Aruba tur Tur ora, wak e, wak, wak e video, wak, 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 wak. Djis pa bo hay un bista kon e hendenan tambe ta partisipá den henter e kushinamentu, ah. Kiko mas bo ke, ah? Tur hende kontento. Asina kon ta bai. Wak e, tur hende, wak hasta e kòk ke grita. Ke men, esei ta na Blossoms, habrí di sinku or pa dies or. Number di telefon 586 3388. Nan tin delivery tambe. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku nos mesora. Nos ta bin dokumentá tur kos pa prosesá e mas fácil seka bo seguro. Te men bo seguro ta haci tur cos fai nos y ora bo yega tur informacion t'ey pa drecha bo auto, bo vehiculo ta bay mas rapido. Smart System Security, alarma, camara di seguridad pa bo cas y bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems. Anto nos ta na Piedra Plat. Nos tin patruya na riba caya cu ta yega mesora si algo sosode. Smart Systems. A to Z, Roof and Home Restorations. Problema cu dak di cas, dak di negoshi, bo ke traha dak, Kita dak, pone dak, traha dak, kiko ku ta, tur tipo di dak, panchi, shingles, aluzink, tur tipo di dak, asbest, nos ta handle e pa bo. Esei ta A to Z, 741 48 dies. Atco Heavy Equipment tin e truck pa lastra bo container, bai bah'é kaminda ku bo kier. Nos tin baki grandi, nos tin. Chubato pa rosa tereno, hasi limpi limpi, bende edifisio bieu abou, lanta tur kos laga e tereno limpi limpi pa bo. Esei ta Atco Heavy Equipment ku tin tur ekiponan pa duna e servisio aki. I Fast Ticket den Branch, no lubida ku nan tin e ticket pa bende bo pa bo bai unda ku bo kier den avion. Sí! E kontakto personal. Bo ta kai sinti nan, bo ta e personal atento, yuda bo, duna bo e e mihó tarifanan pa bo por hasi bo biahe felis i kontento sin ku a i si mester hasi kambio riba e ticket, nan mes ta yuda bo hasi e kambio riba e ticket. Esei ta e servisio di Fast Ticket den Branch. I nan tin tambe, kòrda bon, nan tin un avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Esei ta Fast Delivery, 588 06 40 ta e number di telefon. CarQuest tin bo Piesanan di auto, e ta bende bo tambe tapijt pa auto, pito pa auto, bombio pa auto, azeta, bo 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 filter di azeta, bo ke service bo auto, bin saka nos. I si bo tin un auto ku no ta kore pasobra falta piesa, nos ta manda buska e piesa pa bo. Esei ta CarQuest, pa pone bo auto kore bek ariba kaminda. Nos a sigui, pasobra laga nos bai un rato amo. Otmar a bai. Lans di Jerge y bo mes sa en por keda sin monta un show. El a dicidi yama dos media chikito pa bin atende su yegada eynan. Kora bon, nan a yam'é, nan di kuné bin buska bo rotzooi. Un ta pasó nan a manda bis'é bin buska bo kor, pasobra bo kor no ta stroba nos kiden. Nan tin tur kopia, nan tin tur kos wardá, tur kos. Nan a bis'é, ok, bin buska bo kor. Anto kiko el a hasi? Bo mes sa, e ke bai monta un show komo si fuera Cu e ta inocente, pasobra ta su style, no? E no, nan yama mi busca tur mi conan bek, eh, bo arda co, bay cu nan, bay cu nan, bay cu nan. No, pasobra nan a copia nan caba. Nan tin tur co, nan, loke nan tin mester, nan a copia, anto nan a bis'é, bin busca bo conan, pasobra aki nan no ta deposito di bo chincha. Ke men, e ora bin busca bo rotzooinan, pa bo bay cu nan chaki den for di Lands Recherche. Y esei el a haci. Pero, bo mes sa, e tin cu bay monta un PR, no? Anto, ora cu Otmar ta campeon den PR. Kiko el a hasi? El a yama dos miembro di prensa, el a yama John Watts, el a yama nos amigo John Watts, el a yama nos amigo Leo Panafleck di Bo Informador y John Watts di Noticia Impacto. Anto el a bisa nan, Ey, hasi manera boso sa cu mi ta bay lansi Jerry. Anto, anto yega aki nan tal ora. Anto ora cu el a sali. Ey, ey, un tama, un tama bisao, no? Tama bisao, no? Guapo sa tey, hasi manera ta hole boso hole. Hole boso hole. Tremendo periodista boso ta, el mihor di mundo. Yega nan, anto mi ta sali bisa algo, bo mesa pa mi screen como si pasa mi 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 bende mi mes como si fuera cu un tin nada, anto Lance Jerry mai mi busca tur mi conan pasobra un tin nada mas contra mi. No, no, no. Nan a bisa bo, nos no ta, nos no ta deposito di bochincha y nos no ta deposito di Otmar. Nos no ta deposito di rom. Ke men, bin buska bo kosnan, bo bai kuné, anto bo mes sa, abo bo ta kampeon di PR, bo ta sali bende bo mes komo ku bo ta el inosente. Ah? Pero laga nos skuch'é un rato, bo. Te, teki, teki for nan. Danki Leo pa na flek pa tei, anto pa nos por haya e, e esakinan awe. So awe nos a djis bin buska e pertenencianan, ma punta un rato pasa na e team investigador si tin algo mas cu mi mester yuda pasobra mi no ta bay ta na Aruba, mi ta bay ta na exterior proximamente. Nan a bisa mi no, si tin calke cos nan no laga mi sa. Por lo tanto nos ta pendiente, mi abogado y mi persona, di kico ta e siguiente pasonan. Awe nos a djis bin busca tur loke ta trata e materialnan cu a wordo confisca, baña mi asina kinanan. Y manera mi a bisa na tur momento, ami ta willing y dispuesto na tur momento pa pa coopera cu husticia. Mi a bisa semper, naturalmente, cu e berdad ta alcansa e mentira y e maldad masha lihe mes, y mi ta kere nos ta den e fase ey awor aki na final di djele. Loke si mi ta lamenta profundamente, y mi ta kere esaki mi ta kita mi bril dam un rato p'e, ta e forma Kon hustisia, Ministerio Públiko ta presta su mes pa a wòrdu usá polítikamente den e kaso aki? Manera mi a bisa, i mi lo sali na prensa tambe, mi a bisa mi abogado, mi no lo dura mucho mas ku mi ta bin na prensa ku tur e dokumentonan ku e kaso aki a inisiá riba djele, manera mi a bisa un kaso Flamingo, kaminda ku tabatin riba papel yen di akusashonnan sin base, sin ku ni un dia, laga mi ripití dilanti mi abogado, Ni un dia den henter investigacion ki den tur e dianan cu mi a wordo deteni, ni un pregunta ariba loke Flamingo a cuminsa riba djele, cu tawata supuesto redonan cu a sali cu Otmar lo tin miyones riba un cuenti banco den exterior, cu Otmar lo a yuda hende cu tereno. Ningun di e puntonan aki riba cual Flamingo a cuminsa, mi a wordo haci ni un pregunta riba nan ni un dia cu mi tawata deteni y den henter e investigacion aki. Atrobe simplemente un acusacion Falso, politico, den e caso aki di Marisol Lopez Tromp, ta loke tin mi akinan para, ta loke tin mi cu mi mester a wordo deteni pa bintitres dia, binticuatro dia mas o menos, di cual e ultimo diescinco dianan cu mi tabata deteni, mi a wordo interroga un dia pa dos ora y bintishete minuut riba un djasabra. Resto di dianan simpelmente cera, sin cu yun dia a interroga mi persona y p'esey mi ta bisa cu mi ta lamenta profundamente Ku Ministerio Públiko, hustisia den e kaso aki ta permití su mes di a wòrdu usá polítikamente dor di Marisol Lopez Tromp pa ku un akusashon ku ta falso i un akusashon pa kual tambe mi persona a entregá, ta entregá un keho kontra su persona pa motibo di a entregá un keho falso ku tin nos kaminda nos ta na e momentonan aki. Mi persona ya kaba ta move on den e kaso aki, naturalmente nos ta keda pendiente di loke Ministerio Públiko ta bai tuma desishon riba djel, si tin un kaso, si no tin un kaso. Si tin un kaso nos ta prepará p'e, si no tin un kaso, naturalmente esaki lo tin su konsekuensianan tambe ku ku nos lo buska nos derechonan, esei ta sigur, pasobra mi ta haya ku loke a tuma lugá akinan ta un inhustisia grandi. Ta imposibel Pa den un pais, den un estado di derecho, bo tin un Ministerio Públiko ku ta presta su mes pa wòrdu utilisá polítikamente. I ora mi bisa polítikamente, ta pasobra ku sierto momento mi a bisa nan tambe, ora tabata tin e interogashonnan, ku ora bo kumsa basa un investigashon i asta un interogashon ariba mentira, I ariba manipulashon, ku ta loke tabata tuma lugar, hopi bia den e den e interogashonnan tabata manipulá ku e informashon ku ta yega serka mi pa purba haya un kontesta por ta ku nan ta buskando. Esei ta e kosnan ku mi ta kere ta yega un momento pa nos por reakshoná riba nan na su debido momento. Ah, awe enta leuk man, no? Enta leuk. Enta leuk man. Chupa, Ja. chupa 24 dia será, awo enta leuk mas. Anto, abo ta lamentá ku Ministerio Públiko ta mete den, eh, mòrdu man, eh, usa ku e ko. Abo a bai ba gasta 190 mil euro? Pa bay persigui Benny, anto bo El mesa tiro le salió por la prueba culata. di email y nos a mustra nan. Nos a mustra caba. Roraima bo secretario ta manda duna opdracht na officier van justitie. Aha, den bo nomber. Anto e officier a dun'é su pará. Bisa, akinan bos tin nada di bisa mi. Awo, wak, mi amigo Otmar, esaki ta un les pa bo y pa tur politico y tambe pa e chupadurnan di mep awor aki. Den politica tambe tin ley di karma. Anto bo tin cu bo tin cu bay suave cu ko bo ta haci. Pasobra e konan cu bo ta haci ta bin bek. Wak ki bo a haci pa Benny? Y el a bin bek. Ami den parlamento a scucha con bo ta tenta Benny bisa, ah, prepara pa bay kia, kico, eh, e drumi den cel. Unda abo drumi ho? Den cel na kia. Guardia di polis y na kia. Ke men, be careful, be careful what you wish for. Pasobra loke bo ta pidi pa otro, ta bin bek pa bo un dia. Anto, ami a bisa bo, personalmente, mi tambe ta lamenta loke pasa ku bo, pero esei no ta pone nos lubida kiko abo hasi ku otro. Anto esei, esei ta e problema ku tin. Awor bo ta bin, awor bo ta bin bisa Ministerio Publico kiko, nan ta, nan ta mete den politik. Pero bo a participa na dje, ruman. Anto awor ta leuk mas pasobra a pasa pa bo. E laga Spiritu Andrade bisa bo algo. Bo merece esei so. Bo merece mas ke esei. Mas ke esei bo merece, Otmar. Awor ke bo ke hunga manera santo, inocente, bo ta un gran desgraciado ku a hasi hopi daño na hopi hende, ruman. Te men e proceso tin ku kana ainda. Ora bo ta tin e poder den bo man, bo a mal usa e poder pa abusa di hende. P'esei bo ta un gran desgraciado awe. Un tin otro palabra pa bo. Kabe awor ke bo bay hunga inocente kiko, bo ke papia ku nan, bo hasi kiko, bo di biaha, ok, bo ta kore kabay paso fino na Medellin, dal bay. Nan ta stroba bo. Bo por sali, dal bay. Ke men, bay trankilo, bay ku Dios, tende? Kuida bo kurpa, mi yu. Bo mesa. Ki otro nos por bisa bo? Pero mi ke bisa esaki tambe, pero pega na e zaak aki. E asuntu aki ta bai mas leu, Speed. E asuntu ki ta bai sigui bai mas leu. Pasobra e asuntu ki ta un lista e ta. Un lista di hendenan ku mester haña tereno komersial. Otmar a kuminsá ku e lista ei. Otmar a bai pasobra ta wou investigashon. Marisol a bin, nan a duna Marisol e lista. Ey, esaki ta e hendenan. Marisol a bisa, Um-um. Ami no. Eri Marisol mester a bai. E lista bolbe bin bek riba riba pantaya. Marisol a bai, Evelyn Wever Croes a bin. Evelyn Wever Croes sa dikon Otmar Oduber a bai. I e sa bon bon dikon por a kore ku Marisol tambe. Ke men Evelyn Wever Croes di no no, ami no. Ami ta laba man. Dene ki Jaime Croes a te. Abo ta haña e pen, abo firma. Anke ku Evelyn ta keda politikamente responsabel pa maneho di tereno na Aruba. Pero e lista ta e ketu bai. Pero den e proceso aki tin un hende, un hende prominente cu sa hopi, cu a tira tur e mandatarionan bou bus. Un hende cu a bay kima tur e mandatarionan na Landsrecherche. Ah, esaki el a manda mi, esaki a bisa mi kico, esaki a bisa mi esaki, esaki a bisa mi esaya, ate. Anto e un hende ei awe tin e kaso ku kuisa. Paso e meun lei ku ta konta ku mi a bisa wor di pa Otmar, ta konta pa tur otro hende ku ta hami ku ta hasi malo i ta hasi karma. Paso e ta bin bek. Ke men awor bo tin dos minister, eks minister, sospechoso i wak un rato. Ta p'esei mi a bisa bosnan, wanta un rato. Den loto tambe tin un sospechoso. Mi a bis'é kaba. Warda e siguiente simannan kita bai pasa. Pasobra tur hende ta lubidando ku tin e kaso ku Quisa, di kual ofisialmente Ministerio Públiko no a menshoná ken ta e sospechoso, pero el a bisa durante interogashon sí ken ta e sospechoso di ku Quisa. Ke men tin mas hende ta bai lora den e asuntu aki di tereno. Pasobra tur kos ta bai bèk na e lista. Na e lista di hendenan ku mester a haña tereno. Hendenan ku a haña, hende ku no a haña, hende ku a haña tereno sin pidi. Ke men, hermano. Tin kos ku no a bai bon i mi ta sigur ku Ministerio Públiko djaluna bo por a lesa den trempan Ministerio kaso Diamanda tambe ta meun ko. Dia ku nan koe Alan Howell bo a keda keto. Bo no bisa nada tòg? Pa distansiá di politik pero bo sa ku ta un wega. Bo sa ku abo ku Andin a bende por na mep. Anto den e proseso bo sa mata Alan Howell. Ta p'esei a skibi un baile pegá entre politika i hustisia. Pero bo sa kiko mi ta lamentá? Bo tambe a baila sam sam tempi bo tempo. Bo tambe a baila yanga chan chan. Awe ku nan ta baila riba bo ritmo, awe no ta leuk mas. Awor bo ta bisa Ministerio Públiko ta wòrdu usá polítikamente. Anto kiko a pasa to ora aba manda un karta pa Landsrecherche bisa nan ku ba bai ba bai Hulanda, ba bai Deloitte, ba bai Ernst and Young, niun hende ke tuma bo zak kontra Benny, ba bai te Hulanda paga shen nobenta mil euro. Anto ora ku nan a bisa bo ku no tin nada, ba rabia bisa nan nau bo plaka bèk. I nos no sa si bo a ye. I niun hende no ta sa. Te awor nos a deskubrí ku bo a paga shen nobenta mil I euro. anos ta kuestioná Ministerio Públiko, a sabiendas ku un polítiko ta paga kasi doshen mil euro kontra un adversario polítiko, kontra un hòmber ku ta supuestamente su amigo, ta bai su kas yora kuné, anto abosnan komo Ministerio Públiko ta tuma e kaso tòg, siendo bo sa ku ta un guera polítiko e ta. Bos ta tum'é, sera hende, kibra nan karera polítiko, I anto a anto asina nase ku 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 Paul Croes, nase ku Benny, nase ku Alan Howell. Anto o abo ta bin yora. Juist, net, Otmar, abo, abo konosé Benny ruman. Abo sa ki tipo di hende Benny ta. Abo mas ku tur hende sa kon Benny ta. Benny ta un guy ku tin kurason pa yuda tur hende. Ami ta bisa abo, i abo sa bon bon, ku Benny no ta un guy ku ta buska hende pa horka. Ya? Pero abo, bo set kontra avp. Ora ku bo a bin ku por, a pone bo hasi tur e koi fisedatnan aki, anto bo a tira un bumerang, el a bin bek dal bo den bo garganta. Bo ta komprondé? Pasobra abo sa kon Benny ta. Benny ta un gai ku ta dispuesto pa yuda tur hende. Hasta hende di mep. Ami tabata hiba hende di mep tres, kuater pa siman. Subi bai ariba, pasa hende seya bai ariba, subi trapi, hiba nan pa Benny. Benny ta bisa mi ta comiendo, ma nem mi come mi ta atende nan. Mi meta sinti nan cu nan. Yuda nan, pasobra mep meu yuda nan. Puntra nan y puntra ken cu ta si un dia Benny pidi nan un glas di awa. Un glas di awa! Pero abo no. Bo sa con bon hende Benny ta, bo sa cuanto hende Benny ta yuda y e ta sigui yuda. Pero abo disidí pa bo set di vengansa kontra avp i pa bai benta bèni bo bus, bo a disidí di kore un kampaña falsu, paga plaka di pueblo ku te awe. Evelyn ke pensa. Pensa, pero. Ta kon bo por a paga 190 mil euro? Men fen mester a firma den banda. Un hende mester a firma i minister Raad ta na altura pasobra e karta ta CC. Raad van Ministers. Ke men Evelyn bo laba su man. I nos ta bai bek e karta pasobra Mi colega di ei el a faya un rato, pero e next buelta e ta bai ke carta, un copia dje carta, dice ateki, ateki mi. Anto dunaba e carta, pasobra bo di bai pa un dotmar, no no, abo tambe ta complice, pa bo saca 120 mil euro pa haci onderzoek, nos ke sa si e placa bin bek, pasobra e minister e tempo e Otmar a manda busca placa bek. A pidi placa bek. E di pasobra e keda, e ta contento ke rapport, pasobra e ta ke, e ta busca un lolo pa traha un rapport vies. Ma neke ken ta pone logo di Ernst and Young riba dje? Anto bisa, aha, ta Ernst and Young a bisa, anto el a horka pa horka Benny. Lo a bisa, no, e problema ta na dip, e problema, e lugar ta na werki. Esei ta loke Ernst and Young a bis'é. Anto e keda kontento, anto e ke plaka bek. Bo komo ande kimikamente ku bo, Otmar? Bo wega, bo, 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 bo vengansa, bo set di vengansa kontra Benny, a kohe kòp bin bek pa bo, bo, bo tamba chupa un di tata den sèl. Anto ta leuk. Ta leuk. Pero Benny tambe tin mama. Benny tambe tin kasá. Benny tin yu. Awor tin nieto. Bo ta kere ta leuk, ma ya nieto bira grandi, mi sa habri korant. Ey, bo, bo, bo opa ta será. Hues bis'é, Ma komo Ey, ni? m'a tende ku bo yu ta bai haya yu, bo ta bira welo. Awel, ata bo regalo aki. Bo mag bai wak. Bai bo kas. Asina hues komisario bis'é. Pero boso kita pasa, Otmar, e koki ta un wega. E koki di politik, no, hermano. E ta un kartel. P'esei boso tur ta den problema. P'esei bo ta den problema. Pasobra ta un kartel e ta. I abo Otmar ta sa e kartel di mep ku su modí ku tur. I asina Ba bula den. Ba bula den, anto awor ba bai pero bon bai. Bon bai ruman. E kartel a sigui. I e hendenan aki den Kokolishi ta sigui te ora nan sera tur. Te ora nan sera tur. Pasobra Otmar, bo a bisa bo sa no? Mira kinan kiko di pasa bo. Nos a bisa den enfoke ku Andy Cruz a gaña publikamente ku el a kibra e kontrakt ku Lotto. M'a bisa bo toch? Nos a bisa den notisia. Nos ta ripitié, no ta bèrdat ku a kibra e kontrakt ku Lotto pasobra no por kibr'é. Awor bo sa kiko nan a hasi? Nan a forma un komishon, Otmar. Un komishon ku ta bai sinta na mesa ku CBN pa mira kon Por yega na un akuerdo nobo. I esei ta bai sin mas. Otmar, bo sa ken ta den dje? Bo sa ken ta den dje? Laga mi bisa bo, ruman. Soportá bo un sa, pero laga mi splika bo ke nòmbernan ta pa bo komprendé ora mi bisa bo ta un kartel bosnan ta ei den entre por ku mep te awe. Andin Bikker. Bo konosé? Nos amigo Andin Bikker. Bo konosé? E ta team negoshadó pa kibra e kontrakt ku Lotto. Andin Bikker. Arlin, Arlen Schipper, abogado. Bo konosé Otmar? Un ta e ta ta bo hurista? Un ta e ta traha pa bo? En ta e ta bo koordinador? Awor ta koordinador di Dangui? Arlene Schipper. Tambe ta den dje. Otmar, di un pregunta pa bo. Anthony Ruiz, abogado. Bo konosé? Di Cruz, Wever en Ruiz. Bo konosé? Tambe den team negoshador. Abogadonan ta bai strika aki. Alwin Lin. Sospechoso den dos caso, Flamingo y den e esun di Benny, keme? Avestruz. E ta bay den e team pa kibra e contract cu Lot. Bo conoce Otmar? Bo conoce Alvin Lin? Bo sa ken e ta, no? Ok. Robert Maduro di mep, di dip, president di Lotto. Bo conoce? Cu tambe na pasa man cu su computer. Cu tambe na bay cu su computer. E tin masha miedo di e nomber Cucuisa. Mi sa dicon. Na no ya mi busca computer busca ook di bo pasobra e e computer di gobierno. E no ta cla ainda. Kenneth Bicker. Esey ta amigo di Alvin Lin. Y e ta den hospital, den finansa di hospital y e ta den board di Lotto pa Deporte. E ta un homber drechi si, pero e ta ate den e comision kinan di Lotto pa kibra Lotto. Kenneth Bicker. Anto e ultimo ta Juni Figueroa cu ta director interino awoki di Lotto pa Deporte. Esun cu na pone ora nan hala tweet. Ke men, Otmar, bo ta comprende kimi ke men wegan aki? Un cartel e koki ta. Un cartel. Anto ora despues Ministerio Publico cay aden cera hende, nan ta bisa, Ay, fiscal cera mi, mi tin mama, mi tin tata, mi tin casa, mi tin yu, mi tin. Pero bosan ta hinca boso curpa den baina, mi ruman. Bosnan ta hinka boso kurpa den baina, pasobra e hendenan aki ta bo hendenan tambe. Ta bo meu hendenan ta den e loto aki. Pasobra ta bo hendenan pa pasa mep. Pa bo keda ku poder den mep. Anto ta pekonan aki pueblo ta rabia awe ku mep i no ke tene nada di mep. Ta pekonan aki. Pasobra ken a bisa ku nos ke kibra e kontrakt ku loto? Nadie a mira Monch ta cana rond di KVK caba was pa bo negoshi di bia. Un otro man. E nadie mira un gai ta yanga lugar ta Monch. Nadie un gai ta yanga rond di KVK y banda ta cana rond. Nadie nadie segun nan ta Monch. Pero pero keda pendiente Aruba keda pendiente. Tende scucha aki keda bo ey pasobra djis aki rato mi ta mustra bo con bon para e gobierno aki ta. Djis aki rato. Stand by. Pero prome cu mi bay na e parti aki shownan. Tende, ta fakansi i ora ku ta no ta fakansi tambe bo por probechá bishitá Gloria. Esaki ta un lugá pa famia pasa ratonan úniko, spesial i inolvidabel. Kon? Awor mi ta bisa bo. Nan ta bo tin movies, ya, Wak pelicula ku e muchanan of e seccion di VIP caminda eyden bo ta sinta ta duna bo un servicio tremendo pa bo por cumpra pidi loke bo kier den un dje restaurantnan di PF Chang, Olive Garden, Lettuce Eat etc etc Starbucks y nan ta bin hibe te na e VIP section di movies caminda bo ta witando bo pelicula. I tambe e muchanan tin stay and play. Muchanan ta pasa ratonan dushi. Nan ta hunga bai gol, mi ta bisa bo. Nan ta keda kontentu, yega kas kansá kansá bai sosegá laga bo trankil. Ke men, tur esaki ta na Gloria ku ta un lugá pa famia kome i pasa ratonan dushi i inolvidabel. Bishitá nan, nan ta warda ariba bo. I nos ta hür auditorium tambe si tin mester, pa asina bo hasi bo presentashon ku bo koleganan di trabou. Bekwee Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi. Esei ta di dos, tres i kuater sifra katochi, premio bon pagá gordo gordo, Ta di Bekwee Lottery. Atco Concrete. Ambo, e hendenan aki tin tremendo servicio. Ey, tene aki, ora bo bay cumpra cos ta Atco Concrete, no? Bo bisa nan, tene aki, mi ke santo, mi ke bloki, pero mi ke bo bahe eynan tal caminda dje cas. Eynan nan ta pone pa bo, brother. Eynan nan ta pone pa bo. Esey ta Atco Concrete. Tremendo. Ya bo sa. Y Ecotec tin e baki di sushi pa bo cas of baki sushi pa bo negoshi. Nos tin un tremendo servicio, hendenan ta elogia nos servicio tur dia, nos ta pasa sagradamente sin faya piki bo sushi pa bo na trabou, na negoshi of tambe na cas y nos ta recicla nos sushinan tambe. Taco Bell, Sasaki. Santa Cruz y patras di corte na Kini Kini Building ta warda bo. Hinke muchanan den auto, bisa nan ban Taco Bell pasobra grandi chikito ta gusta y stima come Taco Bell. Ya? Saborea di bo. Ah? Esey ta bo chalupa, bo hard taco, bo soft taco, fiesta fry supreme, quesadilla, burrito. Awor ki ta e momento. Pone bo radio 88.9 y bay Taco Bell bai buska bo kos pa e muchanan. Alto karo tin bo autonan eléktriko, autonan di koriente ku bo ta yega plug charge nechi nechi. Esei ta Alto Car ku ta warda riba bo. Anto si bo mester shampoo pa laba bo auto, spark plug, wiper, cover, asiento, cover pa asiento di auto i pa stuurwiel, Alto Car tine pa bo. Pasa wak e autonan i nos tin autonan Changan double cab. Pickup, nechi, diesel, power stroke, turbo diesel, bo mes sa. Completo, completo. Esei nos tin pa bo. Anto Ultimate Landscaping ta keda na Nijhofstraat ta San Nicolas. Nan tin bunita mata pa veranda, pa paden di cas, pa pafó di cas den curá, pa upgrade bo cas, bo hogar cu matanan bunita. Esei ta Na Ultimate Landscaping na San Nicolas. Nos ta bende baki mata, nos ta da bo conseho ariba bo matanan. Nos ta tambe bende bo e vitamina pa bo matanan. Tur esey ta parti di e servicio cu nos ta duna e comunidad di Aruba. Ke men Pasa bishita nos habri fei mainta te ku a tardi lat. Fei trempan nos a habri kaba. Shet tor kaba nos a habri. Ah, wak matanan bunita kinan, kon nan ta mantene bo mata. Nan ta na bo konseho. Bo puntra nan, nan ta splika bo presis presis wak kon e vitamina ta wòrdu poni pa e matanan tin forsa. Bo tin bunita mata den bo kas. Mati lamunchi bo por kumpra serka nos tambe. Yega serka nos. Nos ta ei pa bo. Ya bo sa. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Sigur no, pasobra gobièrnu ta bon pará. Nos tin e postnan kon. Danki ta gaba Shomara, Shomara ta gaba Danki. Mi ke mustra bo e prome, pasobra mi debe mustra bo tambe despues kon bon para nan ta den pueblo. Pasobra segun nan, mañan tin elekshon, nan ta gana elekshon. Ya kaba nan ta koriendo kampaña ku Lotto, ku Kiko, ku Evelyn ta pone ku mep ta bon para den pueblo. Nan ta riba un gabamentu di un ke otro pasobra e likes nan ta hopi low. E likes nan ta morto morto. Ah? Hasta Glenber ta gaba em, eh, Andy ku su koi loto. Eh, eh, ey brother, ta un locura total tin den e dianan aki. Ora bo mira nan post, bo ta spanta. So, wak un kinan. Esaki ta un esaki ta un ah, ah, bon noticia. Aruba a pasa evaluacion, ta ken esaki? Danki. Aruba a pasa evaluacion di CFATF, ok? Anto nos tin un sistema excelente di integridad financiero. Pabien Aruba. E asina bon e e e e integridad financiero ta cu tur e placa ta bay pa oficina di di Modic, di e tata di Evelyn. Imagina bo con bon e integridad ta. Aha, bon noticia! Ata Xiomara sali dje banda. Bon noticia! Turismo a aumenta den april, mei y juni 2022 compara cu prome cu pandemia. Pabien Aruba! Esun ta caba esun, esun ta caba e otro. Ke men, nan ta riba un racha di kampaña di un ta kaba otro, si ya pueblo ta ful rabiá ku nan, e ora nan di ban sera kabes, ban wak nos usa un strategia. Nan tin un konsehi, un konsehero. Nan tin PR. Un PR. Nan ta bisa, ey, boso nan kumsa gaba otro. Gaba otro, pasobra esei pueblo, e ora di pueblo no ta bai ta rabiá ku boso mas, pasobra pueblo ta bai bira emoshoná ku bos nan, wak mane? Pueblo ta kontento no, pasobra turismo ta bai bon, pero ke tu bai e salario no ta kòrtá. Nada. Ke tu bai salario ta Anto, kòrtá. nan a kòrt'é pa fase. Anto fase, despues fase bin un tio. Ah? Hasta Sabino de Groot a gaba. Ku e ta bin un tio, ah? El a para un gobièrnu, kampañá huntu kuné. Anto awoki, kiko a pasa awo? Ni tio, tio a, a, nan a abortá tio. Fase a muri i tio a abortá. Nan a abortá tio, e no a ni nase. Ke men, i nan a para. Ke men tur e plaka i fase ku ke tu bai nan ta kita, Ta bai pa Ta bai pa El a bai den su madrina di berdad pero el a bai na mayoria di dia ta bai pa paga e miyonesnan di Hendrik ku Evelyn a logra regla ku kontrat pa RDA, ku web, ku utilities, Elmar, bo mesa. I bane como por arte de magia Loto bin aden i ken di nan? Anthony Ruiz. Oh ta bisa ora. Ey ruman bosnan no ruman bosnan ta asina predesibel no pero bosnan ta gewoon hasi boso konan publicamente ni boso boso ta zonder berouw boso tin ni berguensa ni berguensa gewoon koy e meun gen traha un comision pa nos bay kibra loto pa ban kibre pa nos hañe paso. Ta un un hende lokal nan ke duna. Un hende lokal nan ke duna. Pero ma ma lesa nombernan pa bo, ta pa bo tin un bista, pa bo prepara. Bo kartera ku abo dibe paga pa e. Ta ta pa ken ba kere e grupo ki di traha por nada? Nos di paga nan. I nan ta bai logra? Pasobra bosnan ta kere ku CBN na Canada ta sinta asina aki man krusá pa pa Anthony Ruiz bin kibra e kontrakt p'e. Ruman, nan tin un arsenal di abogado ta wardando e bosnan yega. Wardando i kom, kom bai papa yega. Pasobra pa nan mustra kon e meu Anthony Ruiz ta abogado di Andy Cruz e tempo ya ku el a pèrdè tur e kasonan. E preis ku nan a paga pa skapa Lotto, pasobra Lotto tabata den bankarota. Skucha Aruba, ningun banko lokal ker a finansiá Lotto. E ora ei CBN a reskatá e Lotto ku tabata den su patarata. Anto no kere ku si nan a paga e tempu ei kuarenta miyon, nan ta bai haye awe pa kuarenta miyon, por ehèmpel. Nan ta bende, kumpra yan, bende yan. No, awe bo ta haña un un loteria sano. Ganando 53.5 miyon pa aña. Bendiendo of ganando? Bendiendo. Bendiendo, bendiendo. Anto E bendiendo, ke mente bo djina mester paga gasto, premio, Claro, etcetera, claro, etcetera. pero ta bayendo bon, sin nos kimen. E ta bay bon, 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 bon. Bon maneha. Bon promovi. Ke men bon por bisa CBN ku e ta maneha malo. Bon por bisa CBN ku ah na bo man e loto bay atras. Ku ki bo ta bisa hues? Ki bo ta bisa hues mi ke kita e loto for di CBN pasobra ta bayendo bon. Hues ta hariba, hues ta bisa bo dikon bo bai hinka nan aden anto? Na 2009 tempo ku famia Cruz a hera bai ke loto riba nan lomba i bai Santa Cruz shen dies. Dikon? Ba bai seka nan pa salba loto, reskatá loto di e ladronnan. Anto awor ku nan a reskat'é, awor ku nan a pone loto gana plaka, awor ke ta bai bon? Awor kiko? Awor bo ta bisa nan mi ta kit'é fe nan, mi ta kibra e kontrakt ku nan. Awor un minister di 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 ezelzaken Ya, Ministerio di Burico, un homber sin skol, Andy Cruz sin skol, ku ta handle Ministerio van Ezelzaken. E ta bin awor bin bin deal pa kibra loto, pa bin kita loto bek fei CBN. Anyhow, E ta bai, si purba, prome ku bo logra. E tin un konsehero hurídiko na Hulanda, anto e ta bai, nan ta bai Canada, nan ta bisa e guy, ey, kijk, Kijk, kijk. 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 Terugkrijgen, hè? Kijk, kijk, kijk. Ja, we gaan achter de Fundacion Loto Pero, pa Deporte. bo ke sa, bo ke sa, ya ku bosnan ta gaba otro tur dia, check esun di Eligio pa mi. Eh, eh, bo ke sa kon bon pará boso ta? Laga Eligio Melfor konta bo. E gai ta mihó un di e komediantenan respetá di Antillas. Di Antillas, di Aruba, Kòrsou, Reino Boneiru, Hulandes. Reino Hulandes, Karibe Hulandes. Ta grandi caba di edad, pero e tempo nos ta mucha, tempo nos ta young, Teta ta comediante, e tempo ta tin Pachi Damoen, Pachi mi despues. Edion Boys, ta mucha, saki ta e tata di comediantenan. Anto, anto, anto awor cu mi ta bisa boso Raiz cu mep, of mep cu Raiz, con cu bo ke yam'e, asina bon para boso ta den pueblo. Pasobra prome cu boso cusa, pasobra ta boso tambe cu sa caba otro. Pero bo ke, si boso ke nos por haci un video bos na awo. Nos por haci boso un fabor ey. Por nada. Cada den pueblo puntra nan, ey, ki bos ta pensa di gobierno aki? Bos ta ok cu ne? O aki, aki ke pueblo ta bisa? Pasobra segun bos ta, bos ta bon para, no? Bos ta tremendo. Pasobra manera boso ta, Dilanti bos mi ta ta bay. hole cu bosnan debe bende gobierno bou. Ami ta hole cu bos ta bende gobierno bou. Pasobra Boso anda Boso por bezig pasa caba. medidanan, boso por pasa medidanan. Boso ta bezig, masha dia caba ta manera core un campaña. Pero Aruba, asina bon para y mep y Raiz, asina bon para boso ta den pueblo. Pero Eligio, puntra nan pa nos, Eligio, puntra e pueblo pa nos. Eligio ta haciendo trabou y reportahe pa nos. Ah, señora. Sí, meneer. Un pregunta. Aha. Bo por a vota pa e gobierno cu ta sintando awor aki? Ken, meneer? Ami? Hamas, meneer, hamas! Ah, señor. Un pregunta. Ah, bo por a vota pa e gobierno cu ta sinta awor aki? Kiko bo puntra mi hoy? Ah, m'a puntra señor si señor por a vota pa e gobierno cu ta sintando awor aki. No! Nunca! Ami, nunca! Ah, señora. Un pregunta. Señora por a vota pa e gobierno cu ta sintando awor aki? Alsjeblieft meneer, meneer su cabes no ta bon nunca, hamas den la vida. Sa de hende! Ningun hende ku m'a puntra, ningun no a vota pa e gobièrnu aki. Pero, si ningun hende no a vota pa e gobièrnu aki, dikon nan ta na manda anto? Mare bosa bo sa, mi tambe a vota pa e gobièrnu aki. Pero nunka mas! No ken spera. Nunca mas! Nunca mas Eligio Mel Forbes. Lo duna un chance, no? Pasobra ken ta papia asina awoki? Michael Williams. Tambe ta bisa, el a yuda mep bin na poder, pero ta maldiciona e dia cu el a haci coy. Pasobra en verwacht cu nan ta bira asina aki. El a kere cu mep a siña nan les di pasado. Pero nan siña, pió nan a bira. Pió nan a bira. Y locual cu nan ta haciendo awo, oyente, Evelyn Wever Croes ta purbando e mesun strategia di binti binti un den binti binti dos. Den binti binti un nan a benta e gobierno bou core cuminsa campaña. E bia aki nan a ripara cu tin cen. Dime, ey, ban cuminsa campaña awo den gobierno, gasta placa di gobierno den campaña, Anto, despues nos ta bende gobierno abou e ora nos ta bon para caba. Pero nan a lubida un factor. Nan a lubida riba enfoke. Y nan a lubida cu e pueblo ni cu bo core campaña nan no ta bay nan tin vota pa bo. Ke men henter e show cu Andy Cruz a monta ayera, paga un compania di advertising pa prepara tur copé backdrop cu television, cu sonido, cu luz, cu ginco, stoel, snacks. No. Fail. Nos a bin pa bisa bo ki bo ta haciendo. Bo a nombra un comision di shete hende pa awor bay negocia cu CBN. Pero abo a anuncia cu Lotto nos ta kibra e contract cu ne. Bo no ni sinta cu nan. Of bo no ta comprende ingles ora bo papia cu Greg Bascom. Pasobra esey Greg no a bisa bo. O claro bo. Lo bo no a kere ku nos tin kontak dirèkt ku CBN. Abo a kere CBN ta sinta man krusá pa Anthony Ruiz bai kuné pa hib'é pa Modik. No, shon. Fail. Atrobe. Bin ku un otro strategia ho. I kada kos di kampaña ku boso bin kuné ku nos ripará ku ta kampaña polítiko nos tin ku veneta den e blas. Pap! Rementá e blas pao. No puru beki nan. Bai kampaña ku loke bo a bisa pueblo na 2021 ku bo ta bai hasi. Drecha e pais aki. Esei bo si ku hasi. Zòrg pa e ámtenar haña nan sèn bèk. Drecha nos sistema di kuido. Drecha enseñansa. Zòrg pa hustisia ta mihó pa tin ménos kriminalidat. Asuntunan sosial. Zòrg pa e pueblo por haña ayudo. Respaldo ta a katalogá Aruba kódigo preto. Di problema di salud mental ku nos tin. Ayera spita ke di papia, awe no si papia riba dje. Polisnan tur dia ta man yen ku problema ku ta direktamente tin di aber ku salud mental. Anos no ta publikando riba bintikuater ora, pasobra un maneho di gerensia di bintikuater ora. Nos maneho a disidí ku tur hende ku tin problemanan mental ku polis ta atendé diariamente, nos no ta publiká. Paso pa nos e ta un problema. Enfermedad e ta. Enfermedad. Pero esey no ke men ke no ta pasando. Ey a ta pisa. E hecho ku binticuater ora, por ehempel, no ta atende noticia di suicidio, no ke men ke no ta pasando. Esey ta nos dolor. Nos ta tuma un decision, paso mundialmente bo no ta, bo no ta informa riba e cos ey. Pero ke ta pasando y ku tin intentonan. Tur dia. Pero mi ta mira e politiconan ta bisa algo. Mi no ta mira gobierno ta move. Mi ta scuchando respaldo ta pidiendo auxilio. Pero no tin cen pa respaldo. Pero nos tin cen pa bay paga miyones pa kibra e contract cu Lotto. Nos tin cen pa bay hinca cu Eagle LNG. Dicon? Pasobra ata e nombernan. Bo wak ken ta bay gana placa? Bo wak ken ta e abogado di Eagle LNG? Bo wak ken ta den negociacion cu Eagle LNG? Esei mi ke pa pueblo mira. E problemanan real den e pais aki. E muchanan ku ta yega skol sin un pan, sin kome, sin paña. Check riba Facebook kuantu mayor ta pidi, Ey, yuda mi ku mi yu pa mi kumpra kos skol. Yuda mi pa mi yu por kome. Mi tin trabou. Check e. Anto den otro banda bo tin un spil den komunidat ku un gobièrnu ta biba la bida loka, ta lease un outo di 150 mil florin, ta biaha, ta kiko. Ki ora bo buska un minister? No, e ta na Europa, el a biaha, el a bai vakansi, el a bai kiko. Awe, ayera, ayera un minister a biaha, Geoffrey a biaha ayera. Awe minister presidente a bai Hulanda. Ayera yu a bai Hulanda. Ke men, come on. Nos tin un descon, descontacto, desconeccion completo cu pueblo. Anto ora pueblo reclama, ta manera bo no mag reclama tampoco, pasobra nan ta rabia cu bo, bo tin cu keda keto. No, no na aña binti binti dos. E gobierno aki ta haciendo su mes impopular y e no ta bay cambia si nan no cumpli cu loke nan a primiti. E problema ta cu bosnan ta merca, boso mercadeo. Ta sucks, e no ta sirbi. Mi sa ken ta yudando bosnan, pero e no ta sirbi. Pasobra pa bo saca bisa, pabien pueblo, dia prom, fin di juli tur ambtenaar ta cobra 5% bek. Bo no tine preto riba blanco, bo no por Kogel primintié. is door de kerk ku kiko? Van Heuvel a bira kimá bo ku un publikashon su tras. De kogel is door de kerk. Ah, mi ta kom. A misa, nos no sa kua kogel ni na kua misa. Nos a check tur e misanan, no tin niun kogel den niun misa. Tur toren ta intakto. Ke men Badjis gaña pueblo. Anto awo pueblo cuminsa ripara cu nan no por kere gobierno mas. Un ministro ta bisa, no, nos a keda cla cu Hulanda. Hulanda bisa, no, ta den cua reunion aba sinta, den e reunion cu aba sinta no. Bo ta sinta mei ora cu CBN sali bisa, nos ta kibra e contract. Pabien pueblo, tur ministro, tur parlamentario bati man. Raiz tambe para einan, mane un tontin ta bati man. No ta berdad. No ta berdad. Awo bo ta bay papia cu nan. Ke men, e hendenan ta kansá di boso mentiranan, i nada no ta pega. Pero dikon? Pasobra bo tin ku bin sinsero ku e pueblo. Shonnan, Aruba no tin sèn, nos mester hala faha mara, nos ta bai baha salario, nos ta hisa belasting, nos ta bai hasi tòrno, nos ta bai hasi bolbe. Awor pueblo ta bai rabia? Sí, sigur sigur. Kon pueblo ta bai ta ménos rabiá? Si bo bisa pueblo, mane tempunan ya Mike Manta ta hasi avp, mi ta kuminsá na mi mes. Mi ta corta mi gastonan. Tempo di pensioen ora bay salba e na gobierno mester a salba su Nel di e no ta mishi. Ke pensioen lag'e pa siguiente gobierno. Lag'e pa siguiente gobierno. Esey ta otro palabra di Nel. Cua nos no ta lubida pasobra nos ta tey. Ke men Nel Oduber a demostra ke no tin wesi lomba pasobra e sa esun ku bin kune ta mal para I politicamente. si nan no a cambi'e edad di pensioen ku tur e kone awe ningun E fondo lo a kibra. E no tin fondo. I no ta Aruba so, ta mundialmente tur Na Hulanda ta 67 aña kaba di E na awoki pa cambia na Hulanda, bo no mester be gobierno pa dicidi. E ta automatisch. Na momento cu e vergrijzing crece, Nan ta bay. nan ta djis cambia tres luna. Subie cu tres luna. Ke men, asina ta na Hulanda awo. Bo comprende? Pero biniendo bek, na Aruba e situacion ta serio y nos tin un problema hopi serio ke problema mental. Polisnan diariamente dog catcher, transporte policial of transport, con cu bo ka yam'e, di polis, mester bay. Anto nan ta manda tres, cuater, cinco polis pasobra bo no sa kico bo pasa pasobra ya tin un polis a muri caba vicha coy. Un polis a perde su bida. Ami ta tey y mi ta core caso bon bon. Awo ta me ta pió, pió. Anto ora ku nan yega, polisnan hasiendo trabounan riba kaya, trabou sosial, i no solamente polis, nos amigunan di ambulans tambe, pasobra nan tambe ta bai atendé kasonan di e mesun tipo di situashonnan ku hendenan ku problema mental. Anto ainda bo ta bai kòrta mas plaka den e kuido. Nos ta den un problema hopi serio. Pero nos tin un deklarashon. Awe, kaminda un politiko ta papia riba e tema aki. Djis aki rato, mi ta bisa bo ke ta no move pasobra bo mester skuch'é awe den enfoke. Pasobra nos tin hopi kos mas pa bo. Tende, mi tin ku felisitá mi amigu Abreu di GKMB. Ya? Gele Kust Mosquitobestrijding. Hòmber ku ta traha e mihó fli na Aruba. Un trahadó di fli. Ta un portugues ta. Abreu. Awel, el a hasi aña we. El a, el a hasi aña, pabien amigo, kòrda trit bo amigunan di Gele Koorts Mosquitobestrijding i kòrda trit e hendenan tambe na Santa Lucia pariba ya. No, no lubidá. I bo amigunan tambe di Tanki, Tanki Lende Babou ei. Shownan, esaki ta luna di vakansi, anto esei ke men ke muchanan mester bai na Dental Solution. Mayornan ku ta stima nan yunan i ku kier pa nan tin un bunita dentadura, Ta zorg pa nan cuida nan djentenan. Ante ora bo ta hiba bo yu na Dental Solution, cerca Ernesto Bermudez, dentista, y nan ta zorg pa controla e boca di bo yu. Abo mes, si bo tin problema of bo ke un control di djente, bo ke shine laga bo djentenan keda lombra so blanco blanco, awel, bay bo tambe. 585 32 55 592 93 98 Dental Solution ta warda bo. Anto biba bon ku Antraco Plaza. Nos tin dieseis negoshi na Antraco Plaza. Bo por kome, kumpra paña, kumpra muebles, kumpra pizza, kumpra barbecue, Purely Green. Tur e lugánan aki bo ta haya einan. Kumpra habon orgániko na CC Bed and Beyond. Tur e lugánan aki nos tin pa bo na Antraco Plaza. Bishita nos un rato, mi ruman. Bishita nos. Nos t'ei ku tur e servisionan. Lendy Boutique tur hende ta kontento kuné. Bonita paña, etcetera, etcetera. Esei ta Lendy Boutique. Tambe Doble R ta na Aruba, dia 12 di augustus. Reserva awo, e ta cu Robert su solo banda show y Papito su nuevo sabor den Entertainment Center, 736 08 15 ta e numero di telefon. Candle Oil, Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil, azeta pa auto, pa motor di boto, pa transmission, Boter kòrá, tapa preto, candle oil. E azeta, e mihó azeta ku tin. Ya bo sa, candle oil. Primito pest control te raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Yama nos si bo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, komehein. 588 4000 te number di telefon. 592 0801 tambe bo por yama. I Crown ta kontinuá ku hopi Descuento. Abo tin placa den bo man, ta bo ta manda ruman. E ora entra na bo 50%. Bin cu bo placa cash. Nos ta na bo 50% di descuento. Y Foot Fit y Birkenstock. Sandalia, sapato confortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Backstage tambe ta warda bo. Ken no conoce Birkenstock? E miho sandalia, e miho slof. Awor ki as di plastic bo ta haye, pa ora bo ta laba den cura, of bo ta bay den boto, etc. Di Birkenstock. Esei ta un modelo nobo. Ya bo sa, mi meti un. La Moderna, Pacus di Pueblo. Bo ke cumpra tela, nos ta bende bo tela. Bo ke cumpra flus, nos ta bende bo un flus. Dashi, camisa, carson, faha, sapato, Florsheim. Pa damas, shimis, karson, blusa, BH, sapato pa mucha, sapato pa hende grandi, sapato pa hende muhé, tur esaki, jockey, panty, BH, onderhemd, de laatste un kos nos tin pa bo. Polo shirt, guayabera, tur kos na La Moderna. Mama, tata, yu, tur ta drenta sali bon bistí ku pañanan di La Moderna. I Do It Center, si bo ta bai instalá kosnan di koriente, Bo mester tuberia, bo mester box, bo mester delastu fuse box, delastu un kos. Awel, nos tin e hendenan pa bende bo loke bo mester. Pasobra nos personal ta prepara pa bende bo loke bo mester. Bo boxnan pa plug, bo kabelnan, tur kon nechi nechi. Nos, nos na Do It Center. Tur kon nos tin. Nos ta na Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba. Nos ta bende verf, palo, tubo, de laatste un kos pa kas. Comestibles na Super Do It Center na miho prijs. Yoghurt, bacoba, fruta, berdura, carni, ey, completo. Nos tene pa bo aya na Super Do It Center na Shaba. Bishita nos pa nos duna bo e servicio cu abo merece. Lucho Towing ta tackle bo auto, servicio di forklifter, Truck pa mudamento, tur esei nos ta hasi pa bo. I laboratorio familiar tambe ta ei pa bo. Nos ta test bo sanger, hasi un test general, kolesterol, triglicerides, malesa di tripa, tambe bo testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa, testnan di hero. Bo mesa, delaste un test di sanger bo ta hasié na laboratorio familiar. Anto si bo ke mas informashon, yama nos 583 14 15. Tende, nos a bisa bo ku e problema mental na Aruba ta grandi. Nos no ta publik'é pasobra wak e nos ta make mei tur dia. Tur dia! Ma nos a bisa bo, polis, ambulans, man yen ku e problemanan aki na Aruba. No tin lugá, no tin no tin plaka pa sigui akomodá mas hende. Fila ta largo, e lista ta largo. Pero Arthur Dowers awe a toka e tema aki durante konferensia di avp. Anto awe nos ta bai pas'é pa bo. Anto bo ta bai skucha e deklarashon pará dilanti respaldo pa bo mes mira ki tur ta e problema pasobra e tambe konosé e problema aki. Laga nos skucha Arthur Dowers un ratu. Mi tin tin constata cu e ultimo dianan cu e gobierno actual, esta partido mep, cu na primer lugar na momento cu nan a bini den gobierno dicidi cu cuido mental no ta parti di salud mas. Cuido mental a bira algo social segun partido mep y nan a butele na e departamento di asunto social kitando y kibrando cu un tradicion mundial cu cuido mental ta cuido medico. Despues cu nan haci esaki awor ki nos ta comprende cu nan ta cortando drasticamente den e presupuesto di respaldo y esey tin como consecuencia cu dentro di poco cuido cu a wordo duna pa hopi aña, hopi hopi aña na e pais akinan a wordo brinda e cuido caminda cu hendenan cu tin necesidad por haña y por wordo interna den un instituto na pais Aruba. Partido mep despues di tur e añanan aki a dicidi cu nan ta bay desmantela e tipo di cuido aki y cu tur hende. ku no tin un pariba òf un pabou lo mester bai sea kaya òf sea ku un famia i si no tin famia e ora ei por ta sufri riba kaya. Mi ta kere ku e kos aki ta un kos ku nos a mira ta bin, sinembargo nos no a spera nunka ku lo nos topa ku un gobièrnu ku tin asina poko kurason, un gobièrnu ku den momento ki ta paga miyones, i no ta nos so ta bis'el, CFT ta bis'el, nan ta paga miyones na kontratonan individual na friends and family i nan ta laga un pueblo den sufrimentu. Pasobra no solamente e pashènt ta sufri, i lógikamente asina ei ku nos tin responsabilidat pa duna kuido na pashènt na e pais aki nan, pero no solamente e pashènt ta sufri, famia ta sufri, un sosiedat por sufri, por ta kore peliger i hende ta kore peliger, hende vulnerabel ku por ta mester un protekshon, a mas aki rato ta riba kaya pasobra ku Evelyn Wever Croes, Xiomara Ruiz Maduro a disidí ku plaka na e pais aki nan mester bai den sako di Friends and Family i no bai pa e kosnan importante. Si bo tene kuenta ku nos tin un temporada, mi cree awor aki nan sigur sigur despues di sa parti di mas ku binti piko aña kaminda ku e kuido aki ta wòrdu brinda, e kuido a wòrdu profeshonalisá, e kuido a wòrdu independisá. Lamentablemente mi tin ku konstatá si ku e kuido aki bou di partido mep, pasobra nan tin sinku aña awor aki den gobièrnu, a wòrdu kibrá i lamentablemente e komunidat ta bai sufri di esaki. Si bo mira tur dia e problemanan ku nos wòrdu konfrontá kuné, bo tin problemanan por ehèmpel di uso di droga kaminda ku personanan ta bini den krísis i ku mester por konta riba un institushon sólido, un institushon fuerte pa por sostené nan na momento ku nan bira malu, pero nò, gobièrnu akinan i lamentablemente mi tin ku konstatá ku tur di e partidonan den e partido mep ta mesun kos, tin di nan ku ta bini di e sektor aki, tin di nan ku mi ta mira ayera por ehèmpel, mi a mira nan tur sintá line up pasobra nan a tende ku ta bai tin kibramentu di un kontrakt kaminda ku e kibramentu aki ta kosta pueblo plaka, pero un bes mas ta bai tin finders fee, un bes mas ta bai tin abogadonan i famianan ku ta bai rekisá nan mes, un bia mas ta bai krea oportunidat pa mas friends and family por gosa, pero esei tur a line up bai sinta pa bai skucha kon ta bai hasi esaki, pero na momento ku e pueblo ta sufriendo, na momento ku hende tin nesesidat, na momento ku esnan mas vulnerabel na e pais aki ta kore risiko, Bo no ta mira niun di nan. Bo no a mira niun di nan hasi un pregunta, bo no ta mira niun di nan sali na defensa di gruponan vulnerabel den nos komunidat. I nos por menshoná bo ku no solamente e esnan ku meresé e kuido mental aki, pero hopi aspekto di nos kuido mas ta den peliger den momento aki. I lamentablemente mi tin ku konstatá ku despues di sinku aña ku hende aki ta sinta, bo ta mira ketu bai na un proyekto di hospital ku nan ta keda rèke, rèke, ta keda kosta plaka, siendo ku mester ya ta tempu pa bo terminá e proyektonan aki pa bo focus ariba e e kuido mes di e ser humano. Pueblo bos mes ta konsiente ku esaki ta e komienso di e desmantelashon di kuido na pais Aruba, e ta kuminsá aki na e lo sigui den mas sektor. Aki rato nos ta bai keda ku un gran kantidat di hende den nesesidat di kuido, un gran kantidat di hende riba kaya sin ku por konta ku e sosten di un gobièrnu. E úniko solushon, i un hende a kabi pasa awor e grit'ele, e gobièrnu aki tin nos matá, ki di nan ta bai. E úniko solushon mi ta kere pa e pais aki nan ta ku e gobernantenan aki disidí pa nan bandoná e posishon. Pasobra nan niun di nan ta einan pa dediká e atenshon i e kosnan importante pa pueblo. Loke nan ta ei pa, i mi ta ripitié, friends and family. Miyones, señores. Aki nan ta papia di un kòrtamentu di e presupuesto, ma komo di respaldo, ku 900.000 florin, esei ta buta ku nan mester sera un parti grandi di institushon aki i manda hende kaya. 900.000 florin, siendo ku algun di esnan ku ta rondoná nan, algun di e friends and familynan ta kobra mas ku e plaka aki den un aña. Anto mi ta e ta tristu ku nos yega asina leu ku awe nos mester bisa ayo na un parti di nos kuido pasobra Evelyn Wever Croes, Xiomara Ruiz Maduro a disidí friends and family promé i e resto por wèl di bai hoga nunka. Puesto señor Arthur Dowers e tamba traha hopi aña pasá na Paz. Dus e ta bin for di e e sector aki, e sa kiko ta papia y e tin contacto cu esnan cu ta traha den. Y nos a ripara tambe tin un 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 schrijven, dus un memorandum cu a sali. Aan alle medewerkers die het di juli 2022 onderwerp maatregelen ten aanzien van afdeling verblijf. Con constantemente respaldo erbij over na korta, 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 korta. Dit betekent ook dat we gericht op 2023 verder moeten gaan bezuinigen waarbij vooral de zorg en jullie als onze medewerkers zo min mogelijk te lijden moeten hebben. Ke men e e e e nan ta anuncia un kortamento constantemente um, doordat er nog steeds geen concreet zicht is op een feitelijke. Genoegsdoening van de door de AZW weggevallen 900.000 gulden, gezien de financiële problematiek dat ons anders einde van het jaar volgend jaar te wachten staat, de Raad van Bestuur niet veel langer meer wachten met het nemen van implementeren van drastische beslissingen. Palabra grandi. Tin ta kai einan na respaldo, unda ku lo mester kòrta, pasobra gobièrnu ta papiando aki di kòrta 900.000, kasi un miyon den respaldo i nan no por. Nan no por, nan mester manda hende ka, e afdeling verblijf ta unda nan ta mantené hendenan ku problema di salud mental. Ta hendenan ku no por ta den komunidat, p'esei nan ta den respaldo. Un ta pa un ta pa joke, un ta pa chansa. Ta paso nan no por ta den komunidat. Pa no pasa loke pasa un par di aña pasá kaba. Pero gobièrnu ta hasiendo wega ku kos serio. Ante kos serio aki, tardi òf trempan ta bai bati na nos porta. Pero tin un or mas 51 minüt, nos a haña un notisia tristu awe mainta ku di fayesimentu di señor Fernando Kok. Señor Fernando Kok ta un persona ku pa hopi hopi haña a dediká entre otro na scouting y di cual nan ta tin un lentje el a haña reconocimiento. Si mi ta kiboká e tabata envolví tambe den creacion y produccion di biña, si mi no ta kiboká. Mi a yega di haci un item di dje hopi aña pasá. Pero mi ke menciona si e ta tata di señor Giovanni Kok cu ta e director di Tele Aruba. Señor Fernando Kok a fayece na edad di 82 aña y nos kier expresa palabranan di condolencia na su famia, na su yunan, na tur esnan su ser keri, su amigonan, tur esnan cu conoce y nos kier desea paz na su restonan, señor Fernando Kok. Mientras tanto nos a repasa e asunto di respaldo ki Tòg ta bon pa nos skucha Misha Raymond. Ku tambe bini respaldo. Mi ke men abo den parlamento bo saka un dedo no, dal un grito wak ki ta pasando no. Bo ta mira ta kòrta kòrta kòrta. Mi ta kere pa dia bo yega bo tin ku bai traha por nada pasobra un tin plaka pa paga bo. Ya bo sa, un tin plaka pa paga bo. Pero djis pa bo sa ku situashon no ta bon i nan ta sigui kòrta ketu bai. Awor ei, laga mi bai un rato pa kabi kasa kinan pasobra nos tin aksident i nos tin shofèr tambe ku nan a detené awe. I nos tin e kaso di reflections mañan den korte. Tambe. Tur esei nos tin. Tambe, un rato asina aki. Tende, Wine and Dine tin un varios restaurante riba Aruba i tur ta bon. Por ehempel, ke pasa aki na playa? Lugar bo por sinta nechi, dal un biña, kombersá, etcetera, etcetera. Bo ta haya Surfside Beach Bar pa bou di e kura di aeropuerto i nanan. Fo'i mainta, desayuno, merdia bo por kome algo, gosa di e beach, dal bo serbes, dal bo koi bebe, bo mesa kompleto. I tambe Café de Plaza, aki tambe na playa, na Renaissance bo ta haye. Meskos bo por bai te pabou ya den e área di hotel, kaminda bo por bishitá Hadicurari, bo por bishitá Mumba, bo por bishitá Salt and Pepper. Sinta rustig den, fo'i mainta, un bon desayuno, etcetera, etcetera. Esei ta restaurante di Wine and Dine. I Post ta kòrda bo ku si bo ke shop online, E ta posibel, pasobra tin kosnan ku na Aruba bo no ta haya. Bo mesa, tin hende ta gusta bisti sapatonan bunita, hende muhé ta bisti sapatonan bunita. Anto e ora ei, e sapato ei ku bo no ta haya na Aruba, bo por busk'é online. I ku e-post bo por shop i nan ta bin tres'é pa bo. Ya bo sa, Jason Geerman mes ta yega ku e outo di e-post, delivery ku e pa bo nechi nechi den bo man unda ku bo ta. Pasobra un hòmber konosé tur skina i kaya. Ya bo sa. Anto tambe. E bo ta kla pa bai skol? Awel, prepará bo mes i si bo mester un loan pa kumpra loke bo mester, kòmpiuter, buki, unifòrm, un èkstra kèsh, awel e ta posibel. Island Finance tin e loan aki pa bo. Kòrda un ratu, bo mester bo lèsenar, bo dèsk, etsetera ku bo kòmpiuter, bai Island Finance, nan tin un loan pa bo. Tambe Wind Creek Crystal i Seaport Casino, e kasino Ku lokalnan ta stima bishitá. Esei ta Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Jackpot i weganan di mesa ta on pa bo. I bo mesa den siman te ku tres or De Olde Molen ta habrí ku su kushina te ku tres or di mardugá. Pero e kos ta ku ora bo yega bani un nona i bandanan djos or ku bo bin ku hamber, hermano bo ta keda den tambe pasobra e ambiente ta dushi. Dushi ambiente tin na Molen, tende? Hopi dushi ambiente. Anto hopi safe. Anto bo mesa. Bo chicken wings, bo burger, bo steak, bo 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 steak and steak platter, ya. Bo tin bo sandwich di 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 steak and cheese, tur esei. Bai sabori'é. Nan ta warda bo aya na Molen awe, pasobra nan ta ei te ku tres or di mardugá. Pasa bishitá nan, kushina ta habrí. Jonan, ke nos kere bisa bo? Ricardo Cruz no ta asina contento, Pascal. Pero prome mi bai na e parti aki. A bira ora. No. Entei, no? Mi bai pone un par di imagen pa mi. Asina ke caba, nos ta lag'é pasobra ta tin accidente awe tambe. Accidentenan, usa turistanan na Aruba. Ora ku nan yega Aruba, nan ta bai hasi uso di vehíkulonan, anto nan ke hasi kosnan ku na nan pais nan no ta hasi. Anto esei ta bin ku su problemanan. Esei ta bin ku su problemanan. Anto p'esei mes e ta tin aksidente awe patras di California Lighthouse, ok, kaminda ku asta ora ku e lus no ta pasa riba bo, bo mester keda íntegro. Ta asina gobièrnu a bisa. Awor ei trasnan ta tin un aksidente. Pero mi ta wardando mi kolega yega bèk na su desk pa asina e pone imágennan pa e mustra bo di e aksidente ku a sosodé ei atras. Tambe ta tin un shofèr promé ku mèrdia e tabata pata pata burachi ta stuur Sí, auto. trempan, man. Esei ta un paranda di ayera. Paranda, sa. Despues la, hombre, hende ya pasobra e ta kousa tráfiko den peligro den tráfiko. Pero laga nos wak imagennan di aksidente asina ku nos hay un chèns aki pa despues nos bai tambe na e detenshon ku tabata tin pasobra e gai no gusta tampoko polis a detené no el a rebeldiá tambe asta dede meimei pero esaki ta parti di imagennan di aksidente ku tabata tin ora ku turistanan ta plegá nan ta bai echa baina nan ke kore Vehículonan, anto hasi kos ku na nan paisnan no ta hasi. Anto ora bo ta haya bo den problema no ruman, e kamindanan aki ta kaminda di off-road. Bo tin ku kore suave, disfrutá di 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 bo di bo fakansi, kore dushi, trankil den bo outo. E outo aki ta dushi pa kore bo sa. A kuater eis, ata outo trempan einan, bo mes sa, bintikuater ora ta ei klabá. Anto mester a buska dos ambulans pa bin atendé ku e hendenan aki. Un dje, esaki ta un dje top vehículonan Ku e kompania tin, ku mi mes a kore ku e outo aki, e outo aki ta bon mes. Anto, ya, pero nan ke hasi kosa ku no ta hasi. Ata mi ta bai off-road, bon bon, bin bek, bon bon. Abo na, bosonan ta bira bai hacha baina, wak ki ta pasa? Esun den outo keda heridá, anto esun na stuur mes a skapa. Pero, anyhow, esei ta un ku ta tin patras ayá di e banda di Lighthouse ei atras ta. Pero, tambe ta tin e shofèr burachi ku foi foi promé ku mèrdia ta pata pata kaba ta kore manera loko ku outo. Awel, nan a detené, nan a detené, anto en keda kontento pasobra e asta dede memey el a saka. Esaki ta shofèr pata pata burachi awe den su outo RHD. Sí, den su outo Nissan March. Sey si bo ta mas potrèt di dje pa mi. Esaki ta ora bo mes sa. En keda kontento e di tuma esaki ta pa bo. Ah, wak. E ta contento, hombre. E saca dede me meia, hombre. Pero, tin mas, wak e auto, wak e auto. Check e auto, check e auto. E auto ta bane un auto. Ah, el a bai suela. Nan a mande tera. Si, si cumpli su potrèt di dje na suela tambe. Nan a mande plat, hombre. Nan a mande plat, plat na tera. Flate! Nan a flate, nan a flate. Si. Pero anyhow, esei ta loke a sosode. Pero Ricardo Cruz no ta contento. Pero prome cu bo bai scucha Ricardo, bai campeon busca bo pisca, no? Bai busca bo conofes, bo mulato, mochi di coraza cu mi tin ainda, checheibi, Mulato, Brazil tambe tin un poko. Ke un tiki Brazil, mulato, konofes, chicheibi na mochi. So segun mi e pargo ku e Jampou a kaba. Pero Ricardo no ta kontento Pedro. Ta rabiá, bon ta ora tambe no. Rabia, e bai e bos. Bo ta Plukke roos. Bo tabata rabiá tambe den parlamento pero bo a speel Ba keda mee keto. tur tempo te ku ora ku nan a bini gobierno bo. Ba keda bo tin wanta kuater aña pero bo no a wanta kuater aña den parlamento. Pero laga nos skucha kon rabiá Ricardo ta. Pasobra despues habia un pregunta tambe. Ku a pon'é bira mas raso ainda. Kon e pregunta dikon nos no a sali fe koalishon si den kuater aña nos ta tin problema? E promé dos añanan nos ta number 12 kaminda 11 tabata gobièrnu kaba. Pa tur hende ku a sigui gobernashon i ku a sigui tur reunion den parlamento por a ripará kiko tabata e plan. E plan tabata ta stoot af red den forma pa e bula for di gobierno pa nan bisa bawak. Partido chikito no ta wanta presion. Awor ki bo ta mira kiko nan ta bisa di partido chikito? Partido chikito ta malo, partido chikito no por kore, partido chikito kiko, partido chikito hura, partido chikito, partido. Nan ta bisa bo partido grandi so ta bon. Un solo partido. Nan ta de facto bisa bo dictadura ta bon. Awor despues di dos aña ku nos no tabata tin niun nos por a hunga niun ròl ariba un kambio den gobièrnu. Ke meni nos no por a manda gobièrnu kas. Na 2019 ora señora Daphne Lejuey a bula for for di koalishon de fakto red a haya un yabi. Nos a haya un yabi di gobernashon. Awor e pregunta bini dikon bo bula for e ora ei? Pa kuminsá, ta e promé momento ku nos a haya oportunidat pa wak si nos por logra haya lokual a wòrdu akordá den e akuerdo di gobernashon aki, wòrdu ehekutá, entre otro legalisashon di cannabis medisinal pa krea un pilar ekonómiko nobo, pa krea trabou, pa krea un industria, pa krea un speransa. Ta e úniko momento ku nos a haya den kuater aña, ta te despues di dos aña e momento ei a yega serka nos, pa kual partido mep, ku ta kampion den hunga komedia, a hunga un bon komedia ku nos. Nan a gaña nos, mi tin tur mi whatsapp den kede, mi mi no a delete niun, mi tin tur e whatsappnan entre ami ku señor Dangui Oduber, entre ami ku prome minister referente i es mas ku tur otro minister referente legalisashon di cannabis, i kalke momento lo mi mustra nan. Pa mustra bosnan kon nan a gaña nos, presentá lei, lei ta den traha. Ay no bo, ey, awor ki ta. Show, show, show. Bo ta lat pasobra tres aña y mei nan a keda loliabo, loliabo, loliabo y loliabo y Bo sin nada. Ba keda nan sintá. Awor, awor bo ta pafó di parlamento, awor bo ke grita. Hasta ora bo tabata yabi. Bo ta sa den kua slot bo hinke. Slot bo hinke. Ba komo ne? Awel awor ke ta awor bo ta grita. Awor bo tin ke ta yori for, pasobra paden bo no bai drenta man. Lubida, ei for lo bo keda. Un chèns baña i bo a benta bo chèns afó. Awor segun red, gobernashon ta un fraude. Laga nos skuch'é un rato kon fraudulento e gobièrnu aki ta. Awor ku nan ta afó, no. So tempu nan ta aden e no tabata fraude. Awor a bira fraude. E dicho a wòrdu usá, Porko ta buska muraya blanko pa frega nan kurpa. I asina mes tambe, mi ta ful di akuerdo ku esaki, den politika na Aruba e muraya blanko ei ta Partido Red Demokratiko. I manera tur hende por realisá e ultimo elekshon, ta delaster un partido politiko a disidí di bin frega nan kurpa na Partido Red Demokratiko. Un tabata tin tanto daño causá pa partidonan grandi cu nan mester a atacá Partido Democrático so. Asina hopi atencion nos a haya. Straño ta si cu e atencion no ta wordo dirigí na politiconan cu ta lubidá. Nan ta lubidá hopi, nan no sa di nada. Of nan ta gaña publicamente. Nan ta bisa cosnan cu ta wordo grabá. I despues nan ta gaña ku nan no a bisa esei. Entre otro nos prome minister ta un persona ku a wòrdu gará kantidat di biaha kaba ta manipulá, gaña, primintí kosnan ku e no por kumpli, kosnan ku e no ta kumpli. Ami el a gaña mi, ami el a firma un akuerdo di gobernashon ku mi. Gaña mi flat out, abo el a gaña bo, el a primintí bo yen kos, tanto mep, avp, por, Raiz a primintí ku legalisashon ta parti di nan agenda, ata nos ki un tin niun pilar ekonómiko nobo pero Dios libra, Partido Red ta na kas i e gañadónan ta na mando. Gañamentu ta un arte, meskos ku papia bèrdat, wak, papia ta un arte riba su mes, pero gaña sin trèk bo kara ku un smile ta un arte o sea bo mester tin hopi dominio pa e arte ei. Obviamente na Aruba varios politico ta domina e arte di gaña. Gaña, cara sin hueso. Un di nan ta e lider di partido mas tambe, señora Marisol Lopez Tromp. Bos ta corda con el a gaña cu Chris Dammers a dale den parlamento, bos ta corda e video? Pero loke no a bin conta bosnan ta cu hues a dicidi cu e gañamento ei ta subi den corte di ley pa cual el a haya un boet den hoorzitting. Esta bono. El a gaña tambe! Of mihor bisa no, e no a gaña, el a wak spirito. So, spiritonan di berdad, nan ta existi, pero pero bo ta wak nan? No. I achteraf a resulta cu nada un bin afo, solamente el a gana un cabey boto atrobe pa parlamento. El a sinta gaña over di situacion di scoa tambe pa na final e presenta, e bay di acuerdo cu e mocion pa yuda scoa. I asina mi por continua mustrando bosonan diferente mandatarionan cu a bay cera. Un partido so, cual Marisol Lopez Tromp tabata riba dje, Partido por, tin dos politico bao investigacion, cu mi por corda di biaha fi mi cabes. Partido grandi avp ta tin cuanto politico den prison. Partido mep ta saka potret ku pedofilianan. Openlijk hendenan husgá pa pedofilia ta saka potret ku nos prome minister. Otronan ku mester a bandoná nan pais kore pa aktonan di pedofilia no muchu dia pasá ta den potret ku nos prome minister. I kiko abo ta bai hasi? Nos flamante minister di enseñansa ta òf kibra, òf e kos ta ku el no por kibra, e ta bisa ku tele a hasi nan. Pero kiko abo ta bai hasi? Bo ta bai laga e porkonan sigui frega nan kurpa na e muraya blanko? Bo ta bai laga e pais ki sigui bai atras dor di pone bo voto den man di partido berde ku partido gel ku a bin ta masakrá e pais aki? Pasobra t'esei pueblo a hasi den elekshon aña pasá tambe. Ta e dos partidonan aki a keda grandi. Meskos ku nos problemanan a keda grandi i ta bira mas grandi. Ya, i ora ku abo haya chèns di krese bira grandi, ba laga e grandinan trapa bo. Ba laga mep hunga ku bo, lolia bo, manera ta un bari mòp I ku bo. awor bo ta bai pidi pueblo un otro chèns, ruman, ta un chèns bo ta den bida. Den e politica aki ta un Un chèns bo ta. strike, aki tin tres strike out. Un bo ta haña. Ke men. Kòrda bo baña hopi voto, Ricardo. Na Kòrsou mi ta bisa. Bo tabata e di tres vote getter di Aruba. Mike, Evelyn, abo. I ba gaba kuné tambe den parlamento. Pero ba laga bo mes wòrdu usá. Mi amigo, mi ta bira suku suku, mi ta bisa Kòrsou. Ah, ta bira Kòrsou lo bisa bo, bo situashon ta fèrfelu. Suku. Paso mi ta mira bo. E ta suku, ta bisa suku. Mi ta mira bo bin bèk, ruman. Paso hende nan ke tende di bo tampoko. Ke men por ta bo ke tira e kuo riba e partidonan grandi, pero bo tabata van de partij. I ora, ora, ama mak mei bo. Bo ta un hòmber di dos kara tambe. Ma mak mei bo pa foki nan dilanti gabinete di gobernador. Ami pa Raifo ba pasa bisa Marisol bo ta sostene. Bo di señora nan ta gusta bo iden. Ba kima mep efo, papia malu di mep ku Marisol, bis'é bo di sostene. Den parlamento ba hunga duro e prome dia. Despues bira lag'é kai. Mañan ba bin moli moli. Ke men bon ta un homber di palabra. Awor bo ta papia ki forma ne tof, pero bo no ta tof. Ora bo mester tabata tof. Bo no tabata tof. I si bo para. I bo ta tin miedu di baha e gobièrnu. Awor e gobièrnu a kai tòg. En kai pa bo via, el a kai pa via por, el a kai tòg. I bo ta afó, i bo ta out. Bo ta bin out pasobra mep a kaba ku bosnan. Ami no ta haña ku mep a kaba ku bosnan. Mi ta haña ku bosnan a laga mep kaba ku bosnan. I ta meskos ku Rais ta hasiendo awor ta. I Rais sigui bai manera ku ret ku por atendé, nan final ta bai ta meskos. Mesun kos. Ke men E wegi politico aki Nelo di Ber siña nos den politica, den wegi schaak politico no tin burico. E awor ki nos ta mas ku nunca nos tin un ezelzaken, un ministerio. Un ministerio van ezelzaken. Anto ya. Encabeza pa Endy Croes, minister di educacion sin educacion. Pero Shonan, prome ku nos bai, ayer tin un chuba, ayer tin un chubado ku ta sera no. Bo sa ke gai ki hasi? E gai ki E gai ki ta e ta nasi na Colombia. E ta biba den Calle Betico Cruz. Awel, e kompai aki, awel ta tapa kai tin bergwensa. Awel tin bergwensa. Pero dia ku el a bin ku e potret na censo, el a bin ku yei potret ku el a kasa e ke mucha muher rubiano ta sunchi otro ku kiko brasa paso kasa nan a kasa na Colombia. El a bin ku un papel falso ku e pa inscribí na censo, pero el a bin su so. Ya e ora e muher rubiano no ta kuné mas. El a bin ku e papel, e di ku ah el a kasa na Colombia, el a bin ku yei potret pa prueba ku el a kasa, komo demostrá ku e ta namorá, etcetera. Lugar shon a yega, lugar ni bai a bai Colombia, kòrda pa kasa. Ke men El a bai falsifiká un papel ku yen fraude ku kiko dokumento pa buska manera di burla, purba burla di nos sistema kinan Aruba na senso pa inskribí un matrimonio ku nunka tuma lugá. E e. Lo gana agar'é no. Con mal Ora na hende, bai- na mal bai hende bai sika djei. Ruman. Ba bai den boki leon, ruman. Na bai den Radex, lugar e fecha ni sali bon sali fi Aruba. Ta kua fecha pa kasa anto? A resulta ku bon kasa nunka. A taba wo den sel. Den sel. Mira su cara aki. Amo. Jones, otro bia pone bui patras pa no swak e cara no. Bui patras, Jones. Bui e man patras. Esaki ta un di e situacionnan cu tur dia Censo tin cu atende cune. Ora hende ta bin inscribi matrimonio nan ke tuma lugar pafo di Aruba, bo mester por verifica cu di berdad e persona ke casa. El a bota un show completo, ruman. El a bin cu un show, wel a dal den hende robes. Sharin a gar'é. I ayo coroto pa'l calaboso. Ata recherche nan di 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 Guayaca ya, na recherche playa ta bezig cu investigacion. Aruba, nos yega na final di otro noticiero, tende? Mi tin ku informá bo ku mañan mainta ta bai tuma lugar un kaso den korte. Hopi interesante mañan. Nos ta bai maki mei pasobra mañan tin un kaso sivil di un problema andando pa basta luna a aña kaba na unda nos konosé e lugar ku yama Reflections. E lugar ei tin hopi aña, e lugar aki ta traha hopi hopi aña pasá. Surfside ta konosé? Surfside. Si ku mi ta ai kohe a traha mi ta sigur pero hopi aña pasá. El a cambia diferente nomber, nos acorda tin hulandesnan a bin traha. Havana. Pa bin cu Havana night club. Mister Babia tambe Mister Babia, el a cambia, se lo bira restaurant, se a bolbe bende. Asina el a keda pasa di un banda pa otro, pero aparentemente a tuma lugar un error tempo nan a construye. Anto yori nan a traha e lugar un tiki mas grandi cu locual ta permiti. Y niun gobierno a haci nada. E lugar keda pasa e e liña di e tereno te ku esun nobo a kumpr'é en sa oh tereno unda eigen a kumpra. El a kumpra e gebou, e negoshi kompleto. Anto a bin resultá ku a bin problema ku e hürdó. E hürdó den e lugar disidí ku na dep e tin un ayuda di un di hefenan den dep a bai siñ'é bis'é no pero ey e lugar aki e e e tin un pita ku ta di gobièrnu. Anto e riba bo no paga hür, bo ta sali for di e parti di padilanti, bo ta bai patras, anto bo ta pidi un prekario. Anto bo ta paga gobièrnu ku e loko asina aki pa luna, pero bo ta keda bo ta keda den lugá. Anto, pero ta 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 de pa traha pisina, bar, traha edifisio, no tòg. Pero einan e kos a kuminsá bai robes, a bin kasonan den korte, ponementu di beslag, no ta paga hür, awor a bin e problema, pero si bo duna un prekario, Riba beach, pasobra riba beach e ta, en por haña awa, en por haña koriente, pasobra no tin un adrès. A tuma lugá falsifikashon di dokumento, ku kiko, ku senso, pa duna un, pa tòg duna un adrès, senso di mm-mm, sin tin un, mira ki dep, mira, a bin resultá na final, departamentonan di gobièrnu no ta liñá ku otro i no ta traha riba mesun liña. El a causa problema. El a causa problema cu esun ca cumpra edificio, un cumpr'e pa ta night club, el a cumpr'e pa bira un condominio, pa nan pasa un inversion multimillonario, haci un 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 cos bunita y nan cu nos tur ta orguyoso di dje. Caminda cu ta bin hende ta haya trabou, pa dos aña bo tin construccion y bo tin un lugar nechi net y nan na beach cerca di aeropuerto. Mañan e hürdó ta bai den korte i komo den departamento di gobièrnu tambe ta bai pasobra no por haña awa, no por haña koriente, en tin akseso na pos, djabièrnè kapas di DVG a sera su operashon. Ke men tur departamento a kai huntu awor ki sera e tènt einan, e ta sera. I tin kaso den korte pa mira kiko ta bai pasa. De fakto e doño ke basha lugá abou pa traha su edifisio i esaki e no por hasié pa aña ku ayudo di un hefe den dip. Ku no ta den mas, klaro, sa hecho falta. Pero pa bo mira kon ámtenarnan por stroba desaroyo di e pais aki. Un kompania merikano ta hasi invershon multimionario na Aruba. Ta bai gobièrnu, bisa gobièrnu, skucha, mi kier invertí, mi tin karta di garantia di banko kla pa mi kuminsá trabou, pero un ámtenar ta keda want'é pa yuda un amigu. Se ta haña serbes por nada djabièrnè ora di happy hour. Ke men e kon aki mañan ta bai tuma lugar den korte, nos ta bai siguié pa asina nos tende den kiko ta pasando. Banda banda, klaro, su abogado Doris Kenwood lo ta den otro banda, Rick Samuels lo ta den otro banda, pa asina nos tende kiko ta e situashon pa e edifisio di konosí komo Havana, awendia komo Reflections, i pa nos mira kiko a pasa dor di añanan. E hürdó ta akusá e doño bieu di a bendé un lugá, a bendé kangreu den sako, e ta akusá e departamentonan di gobièrnu di ta aktua inkorekto, di ta korupto, di no ta íntegro. Pero Chubato bo a paga hür, bo tin permiso di negoshi, bo tin tereno, bo tin prekario, unda ta? Mustr'é. Bo a haña prekario? Òf nan a bisa bo bo ta bai hañ'é? Ke men E ta increibel, oyente, bo por pensa con un hende por bin Aruba, monta un negoshi, gana hopi placa sin paga niun hende. Y riba tereno di otro hende. Tin cos cu por den shelo y na Aruba. Pero mañan nos ta bay mira unda shelo ta y unda Aruba ta, pa asina nos por hay claridad den e caso aki. Es un caso cu tin añas andando y nos ta spera cu mañan tur atencion ta riba e caso aki, pasobra. Mañan mi ke ben ku tin problema di huur i pagamento i i no kumplimento, esei ta fásil pa resolvé. Pero si tin empleadonan públiko ku no ta íntegro i departamentonan di gobièrnu ku a hunga un wega durante tur e aña, esei tambe lo sali afó mañan i nos lo sa di informá nos oyentenan i nos siguidornan di kiko ta pasando ku asuntu di tereno. Hopi biaha tur lus i wowo ta riba e polítiko, riba e minister. Pero e bou tambe tin hende ku ta speel mee. Òf tin hende ku ta asina aki. Nan ta kijk door de vinger, nan ta kijk door de hand. Anto esei tambe lo resultá mañan probablemente den e investigashon di e kaso aki ku ta tumando lugar. A bira dos or mas diesseis minuto yendo. Nos yega na e parti final tambe di nos informenan awe i i i i i pa mira kiko tur ta bai sosodé Den e siguiente oranan pa mañan nos informá bo den nos informenan. Nos ta contento cu tur merdia bo tin opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca y nos ta orguyoso cu tur merdia bo ta scoge pa sigui aki cerca nos den Enfoke a traves di binticuater ora dot com, Bo Guia 88.9 y Dutch Caribbean TV. Nos ta informá bo cu mañan merdia pa diesdos ora y dies, diesdos ora y diescinco nos ta atrobe claba na e mesun ora y na e mesun emisora. Pasa un felis atardi, mantene bo sintonia ku Bo Guia FM i keda klabá riba 24 ora dot com pasobra nos ta e promé den notisia.